le anganga fia lava ma le tumu pe le whanga e tia. Whilo ia tua I loutou pa ia ma loutou whaafonga anga Samoa I le nei vaenga o le aso. A o tau ma whai pea e whaawawina pea. Le anganga tautua o le si ufonga o le tai o whau ea laila na au unanga I le nei fo I aso. Ia. Ai ese le mani o nai vaenga o leina o upo le nei pese. E Masani au no tau whaafonga mai amatai nā tuai la tātou Polokalame o sa A Le Fai'oa. E pei o lo o au mai e le anganga o le whatu pese o na langona maua lunga ilo nā tunu na whana wai o Samoa. Ina ia tū mau pea lona mamalu ma ona pa ianga whaaleanga nuu. Ia te nane foi ua avea ma tunu e whakerisiano ina I le tana le leia Yesu Keriso. Ia. Ma ua avea foi ma tunu ua tuto tasi mai le pūlenga sa ua malo na whakoloni ina I taimi o mawai. Ua iailo na tanga vai. Le nā tōnu alae o mai le pese. Lona loto ina ia tu mau pea le mamalu o Samoa malana tanga vai ina ia aua nei avesea. E lana manatu o le a tele iai ia le fuli ina whaala au mamafa o la ngona ma manatu ia upu. Ia pe a mai ala tātou whaingalutu. Le anga e peise I o le a matatu whapea ia lau tala noa I le neitemi. Ia, ai ngalo ai le me te tau ona whai. O le ala le me ao na whai momo. Ia le toi tau whaapupulai nātu I loutou whita whaafonga mai. Le anga e muri tai ai pea le si ufonga o le tai au fau. Ui lea tū ma le anga nuu a Masani ai tātou. Monia ia tātou tū ma anga nuu wha Samoa tātou te sapi ai. Pele I lo finangalo e whapena fo I nei. Pele I lou e whapena fo I lou. Ia ai e te tau ao na o tātou manatua le tūlanga e ao na whaamua pea. O lea tātou anga nuu a wale atua malona pa ia silsili ese. O le tūna maleanga e le te tau ao na o tātou whaangaloina. Whailasi tātou lotu. Ia o na tātou wanga I lo le fele a I o mata upu whaale lalolangi nei. Ia ua atangia mai pe ua iesi na popolenga lai titi ia I tūlanga ia. Ao se vi inga o le tua, a matei na ai sa tātou whaingalotu. Ia o no whaia leo sa tātou talo, tātou tapo I atu I le tua.
Fo matalo le tua. Lo mātou te mai o i le langi. A o mātou ma fau atu i lo pa ia ma lo silsile se. A o mātou ma fau atu i lo mātou le anga tonu i luma o le pa ia o la ufio. Ona whapei lea o i mātou o ni tangata e langona ina lo mātou le anga tonu i luma o la ufio. E pete iane le li e. O mātou tali tonu i le whaolatanga a la ufio na ala mai a keriso. E ui foina iti lo mātou whatuatua le li e. Me moni lava e te le tu una i mātou ina i au mātou tutu maupe e ia langona. Ona whawhetai ai leo la ufio ona o loa nganga sā. Le mea alofa lea na polo ina ai Yesu Keriso lo na ausoo. Le atoe a fio atu i le malo o la ufio ma le langi e whamamau. E whataritari i le fio i fō le nganga pa ia. Le fo iwa ia i mātou le li e o no lo nau ina i o mātou tau whaitofu sia umai o Manuia ia. Le musungsunga la lo nganga pa ia i mātou o mātou loto te tele. Ina ia awane i o mātou manatuane. Ua tu la fo ina i mātou le orane. Whaftail tamai i lo wha mawhanawhana mai. Mara mātou whaftaile li e o no ke riso mana o a onga. Mātou whaftai atu le li e. O no ua whamali e inai lo mātou ngā lala whalanganga. E le ato toa i mātou e anga māsesei. E mātou te mawhanawhana wa o eo le atua alofa i te whapale ina o mātou le anga whaftai. Talo ina i e lawe ina i mātou. Mai me ono whaamai vai ai o mātou langona. Me se o le mātou o nanga nei le li e mara mātou mawhitanga mō tangata. Ia ia e lofa. Ma mia e laua fio le loto tele ia i mātou. Mātou te muru au foi whaatasi ai ma whaalia ai pia. Le whialo whani o mātou loto e ui na o mātou whiwalawala i le ni vai tau. Mafuta mai oe la mātou au o nanga nei. Mai alo nganga pa ia le li e
e mawai se maramara maanga ia I mātou. E ala iau malo whawhasoa mai mātou te puru nona wina ina ia lingi mai. Manatu, na ngona, ma upu mātou te whaasoa ma tau te talai. Le tua whamone mole. Se soa ni mai ilo mātou vāle lea mone vai vai. A ia anoa ni a mātou ma tā upu mātou te tala noai. Ina ia moni pea lo mātou nau nau. Mātou te sa ili le amio tono le pule o le tula fono a lau fio. Ina ia ola ai o mātou nganga. Ma ia o mātou sao whanga ai le malo wa e te pena mo I mātou. Tō mai au wha manuianga le li ie amtai nai le nei au onang. Se I ho o ina I u. Ma mai atu. Mātou te pena I pia se vi inga o lau fio. Ono Yesu le whaola o mātou te talo atu ai nei. Amen.
mautu ia vi inga o le ou me uma I langi. Ma ia longo malie I lana whaafonga anga. Upo o tātou ngutu, tātou te vivi ai lona alofa tu noa. E pe o no lea ua mae ai o na tutole niu o le tua oi lo tātou wā tapui ai ma lo tātou atua. Ia e te nane fōi o lona alofanga le leise I o tātou sula. Ia. Pa ia, maua pea I tātou le nganga whanau nau whamaoni. Ina ia alofangia e le atua, matali mai, e le ngata o la tātou whainga alotu whai whaatasi. Tātou te amataina ai le ni vaenga o la tātou whelo inga. A o le teimi panga noa lava o le tangata ia. E mafuta ai malona tua, ma pale whea ngai ai le pa ia siri ese o lo tātou tua e momoli ai. Ona lava manao, o lana whaafitai. Ia, mana tātou whaato ese. Awa e le mapu lava mai le soifuanga ma le ola o le tangata le whaiami o le tonu. E pa uai I luma o le silafanga mamana lo tātou tua I le teimi mane teimi o lo na aso ngā lue. Pe a fua I mai pea e le tua le ola ia tātou. Ia a mai ala, ona o tātou whapeani lea. Ia, tālo sia ia. Ma ia alofangia e le tua. Ia ma ia whaafafonga ina sa tātou alangatu. Ai whai mai la upo ato ina o lo tātou atunu. Io e. O lea la ua umao na o tātou momoli la palapa o malo. I fonga ai le malai le tua masanga. Ia. Fatasi ai la mo lo tātou sa afia peo na whai mai fo I isi upo a toi ina o lo tātou atunu. Tau ia ina ia tongi pātau I le ave. E peo le Fetalaiga I le pā ma le whao. O tātou manatu, ma o tātou lalngona, ia, a o sa tātou vivi I le lofo le tua. I luma ina ia malie I lana whaafonga. Anga, ai alomaia. E whaafeilo I atu I le nganga whaaloalo, ma whaafeilo I alo I atu. I le au auna le si whonga o le tai au fau. Loutou pa ia Samoa. E le toe au talatalaina lama e se tala so I fuina. Ia, ma le si ufofonga o le tai au fau sa ma whainga tau oe le atunu tofi. Le atunu e pele I lo finangalo ma o tātou wha moe uma. A wā o sa lama whainga tā o uma lama o na pai o whanua e utoutua a ma o mātou matua. Ua ta oto lava ua se ala ua o tau mamalu ma o tau whainga tā. Ma ua tā ele mga vai foi. E lau tau se la fia ma le loa sa ma whainga tā ia. Tau lava ina o mātou whatulau atu I o pa ia Samoa. Ia ma o mātou whapeane. No atu. Whaivalea o le whare poru to tofi o lo tātou atunu. La tau te li o sia. La tau te whawhatu I ai. La tau au lama tā wā ma la tau fuata. Ia wā sā ma whainga tā ia. Whare poru to whinga. Ia o lau tau whatu ainga tau silea. A wā Samoa ma ona mamalu. Ia ai o le nganga whaafeiloa I foi. I le tu vai o le tala lelei. Au na te tofi le tua. O la tau launga ina le upuso I fua ma te talo. Ia ina ia nononi manu. A wā le soi fua wha le nganga o le tātua tunu. Whaafeiloa ia tuai le nganga wha loalo talo whalapa. Pa ia wha malo I whainga malo na lua o le tātua tunu. I si sifo masasai. Talo whalapa. Ia le ngatele, ia o le whaafeiloa I ma wha talo whatu. I le pa ia o ma mai o le si uwhanga o le taia fau. Wa ta o ina o tau. Wa ta o pā anga ina lo tau pa ia.
ona o le tātou mafutanga I temi uma e tautua ina ai loutou paia e le siufonga o le tai au fau e ala I lana au nanga. E whawhelo e atua I le nganga whaaloa lo tālofa lava. Whawhitele lava. Ina ua wai mai o tau loto. Ua fusia whatasi o tau whinangalo ma so mātou whamoimoi. E ala I le tātou whaingalotu na se mwai atu nei. Fia lava. Ina ua tilo atu. Whaitawina o tau whinangalo e ala I au tau komeni. Ia, o le amene. O le vi ia le li. Ia, matulanga uma e pe o na mātawina. Sa au tau iai whatasi ma le si ufonga o le tai au fau. I le teimi na o tātou si whatasi ai le vi inga ma le whaaftai le atua whaaftai tele lava. Ia ai whaafeilo I atua I le nganga whaalualo. Pa lor soi fua Manuia. Le langi e mama. Ia te nane whai o lo tau whitai whi au. Ma tofi ua wala wina ai tātou e lo tātou atua I le nei aso. Ma natu I le nei atunu o lo mātou ngā lulue ma no whatua I o le ua luas fulu mareiva minute o toea nai se kone o na awhare leo tūlai 5 I le Afiafi o le asotofi aso sfulu mareiva o Februari ia I le nei tūlangi. Ma natu lea ia wā I malo whaiva o whatautainga sa usuai ia wā sa I linga Manuia o le nei aso ia I lātou na ngā lulue mai le tai au. Ia e whapena fo I la se langona ma se mātau atu. Ia I tūlangi e te nane fo I o atunu o lo utono Afiafi mpapa au ai whape fo I maru tātou atunu I Samoa. I le whenga I pēa ma tiute ma whaiva awa le nei aso ma o na whamoe moenga. Ia e whawheiloa I pēa ma toi whaatalofa atu. Talofa lava. Ba lor ngā lulue, ba lor fita, ia ma lor le tawasa I whaiwa fhoi o lo whenga iai le ni aso. Le wa awhatonu le tūlai 5, ia, e te fia sau noa mai fia sa, a o le peselea, whalu tele atu ai, se whawheiloa I ma se whaatalofa, au tau au na o le a tātou whenga I le ni aso, soifu ina ma tūla epa, tau tua lo tau pa ia maru tau mbaru. Si mari whafonga le pesele. Nofo solo Lei'ataualetaua ufonga wataumalete. Woma foi a sole fa fete talane o le tamama meleke. Woma na faya tu watema teletele te ulava ya tu sameme. Tia iloa ina eso sola no fo isata puala. Le sema afa anatanata ile vai toto aole angasana. Savani solo ideala. Eo setene mai le taulanga. Aete leilo ina lava. E mama nenu malo ana lava. Tosola mautene imeleke. Tia io e ile ala tele. Nofo solo Lei'ataualetaua masio ufonga wataumalete.
Oma foi a sole fa fete fete talane ole tamama meleke. Oma na faya tu wate ma tele tele te ulava ya tu sameme. Imalie tangifa Imalie tangifa susoa tutua pa ai ai setau tai wano no me fe ai mua o. Imalie tangifa susoa tutua pa ai ai setau tai wano no me fe ai mua o. Busy over the ocean and over the sea. Here I come, I wanna have some fun. Louis, skibbity, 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 oh boy. We, midigi, midigi, iko, kiko, koro, koro, no, midigi, midigi, iko, kiko, koro, koro, no, to the front, to the back, to the front, to the back, to the left, to the right, midigi, midigi, iko, kiko, koro. Yo ngangana na o ne Yesu. Matango fie pespesenga. Ole upua foi la tātou Samoa. A malie lo se fatunga ma se pese. Ia o ia wa mule loto. O sore mele fasa. Ia a ole nei foi vai tau. Ia ole tele ole mau mai le pisi ole mai puta. Ia o te tau ao na iaisina faafu lai titi foi lea. Ia o na mauai a leo le tino mama. E tātou te whaawawina ai se au ma tiu te foe o le ni yaso. Whatalo whātu i le whaatasi mai o le tātou au mafuta. Ia, whaafeilua e tūranga ngā whaaloalo ia wharosa papalii. Tālo whalama o Frank, Saina Maa, Lili se misi. Ia, ma si vale pa sesa. Liua ki a leni, tālo whalama. E whaafeilua e foi mwhatalo whātu se uso ia John Sangato. Mafuta mai Anchorage, Alaska. Orali seve pe ona mafuta mai Merepone. O le ua mafuta mai whaafeilua e atua i le nganga whaaloalo. Ia. A tonu o loo māua lunga pe i langona o to tele i tātou. O lele i ata mamao e se atu nei o na o tātou whamanatuina mo o tātou ta pisa i le Valentine Day o le nitu sanga. Ia, o ai la sa mwasi nana fualosa mumu. Hioi. O le ale toe a nga ia i tua se whamatalanga ua i ele manatu e leo toe pō malai i lo tō sila fia. E o le nei fuisa ngato matautia o le malo Roma. Valentine, Saint Valentine. E pe on mafuai o na mauare nei aso. Ma o tātou whamanatuina. Ia maua avea o se aso e tātou te mawhauwhau atili e pēa i lo tātou whenga iai ma o tātou whafoeina i o tātou manatu maloto. Ia le rofa. Ioi, e lau te lea ma mau sa tātou talatalanga, ma la tātou talaina, o le nei upo le rofa. Ia ai pe o nau tō sila fia i le natura o le aso malona tala whaasolo pito. E pe o le ala o tātou a vea i o le nei vai tau. O le aso e tau whai fia whaatasi ai ni whai ngā paanga. I le vāo le lii ma le tamaitai. Ia ona o le tala wa ave wa o tātou malama o ma iai. Ia, toi mawhauwhau atili el tangata ia i le alofa i siana wō, ia o siana tautonga, siona whaletua, o si au wali, io e tūlanga uma whapena. Tonu lai o ma mawhapea ma tāhua i manatu malangona,
Yo no le ai le te an mau se atu le. Ia e vea la le ni teimi. Le anga o le vai tau tonu ale nei. O na ma fai poi poi ma siu tolua. Hioi. Iau te li lola po ua mana wa le tinao le ai. Ia ai a tonua te mau se teimi. Ia e vea lu sa fai atu nei. Ia ma tūlanga e toi whamanuia tili e pēr ta anniversary dia i oi siau paanga tinao le ainga ia ma toi whamanuia tili atua i le Valentine Day ia le ngata fo i lai le whamanatui no le ma anniversary pe o na mawai atu nei ia i tātou uma o lo i lungo o tātou maftanga i le nei aso ia toi mawhawhawa tili e pēr a whai i mo sau wharosa momo ia tonu fo i ua manino fo i le mafuanga o le whaunga ina o le lava lanu i le aso le nei Valentine's Day e ui ai no mawai ia ai whamanuia atua i le anniversary ia i siau paanga o lo mamafuta i le nei vaitemi manuia tele le Valentine's Day ia te utou umalava ia e meise o siau uorosa ia ai tātu la le pesele koe whamanguia ki le koe lili wange pe a whai o ngai au kawhara koe inga ia toi whamanuia ia i le aso o le o whainga o ia po le Valentine's Day. Smaila whafo. Sale ai so masalo salo oi ai se tai oi ai mo se aso lo poto i kua pea o lo atua o lo na pina malo ia o pa amoa oi ala valena to Lei'ataualetaua le masino le mana na ia o punga o la au ai le ila male manongi e tosina i o tama pau fau sa usa i ai mea o e loko au mai a loli ma la pele a ita Le lo fa'oa moni ua patino ina wa ulama moe o e lama moa le pele ea wana o oe no ufatu Taya I leta la lele le pidi tau mawhai I a masi a ole a lofa moni e loe a sofa a pene oi ai o ni pa a pita uli e alia I mai se tai ni muli muli ia no pouta I ai ma ia saui o lea la paua moni ua sili lea o na taua o le na po ia la paua uma o na oa I taua tu maui le tatalo ma le pa atua tua e le tamae pa a Manuia mai lo ma'aina le nei ua whai le nei pēngainga o si ama oe le tama
ia tau tai mai, tai mi o whai na tā. Ele mai, Manuia mai, lo maaina, le nei ua whai, le nei whea mai ngā, o asia ma oe le tama, ia tau tai mai, tai mi o whai na tā. Tau tai mai, tai mi o whai na tā. Ia, o le ua fai mai le ua tito e se fulu marfitu minute ona tā leo le tūlai ono. Ioi, toi mawhau al tangata iai i le la parewhenga iai malana, malona mafuta i lana tautonga, sia na wō, i le nei foi tami, matango fia tele meo aso wha manatu, tātou mawhau loloto i lona mafuanga, ia po alawa foi mafuanga te tupu ai ana mua lava. Ia i mawhai au na o tātou toso ina mai e fua iai lo tātou whengai e ma mea o te tupu i le nei taimi ia me se foi la tātou whaawinga ina o le aso whamanatu ma le aso whamanatu. Tai pe foi la o le Valentine Day e pe ona ua mamai atu. Ia ai e tusa o le ae e tātou te li iai te tonu o le lio o tūranga ia. E whapena ailan ni langona. E leo matua i mamau te le atu foi ona ave e se ina mao tātou langona ma manatu. Ia whatasi ai la. I oi. E pise iwa ese foi la le whaitawina o ele ngatala o aso i o le o aso wha manatu ia wha le lalorangi nei. A wai tu mau pea o le aso sifuru wha lava o February le tausanga ma le tausanga ta si umalava tātou te wha manatu i nai. Ai pei fōringa mai. O le ua tele vave lai titi mai i luma le whatawina o aso whaelonga ina o le au kirisiano. Ia, o le ala sa tātou wa ai atu le aso le lefu. Ai mese lo tātou ngai atu i le whamanatu ina o popo ngā o lo tātou li whaola i le ni vaitau, ma le ni tausanga. E tātou te mawhawhau whatasi whapena. A wane i li lifa tele la tātou wanga i mea o la le tino. Ioi. A wae pi e fōringa mai. O le ua wawe tupu le Ash Wednesday o le ni tausanga. 2024. Ia. Ta wala ona whapaleni whapena iai o tātou langona. Ina ia le ngata tātou te malama i mafuanga na tutupu ai mama. Tau ave pea i manatu maloto lea unga tupulanga ma lea unga tupulanga e soro ai mai i le vaitau ma le vaitau o le soifuanga nei. I le tu i la le tino. Ia awala fo i la ne i mamafa pito tasi i ai le loto. Ai tātou te vama ai fo i le isi tu. Le anga e lua ia vaenga o le soifua o le tangata. O lona soifua i la le tino. Ma le soifua i la le nganga. Tawala o no tātou manino whapena. Ia, ma fua i ai le longa o le foe o le safo lau o le tangata ia. Ai, e pe e alu ia vaenga.
oi, o le isi le nei te ua, ma mau te lea tula ua lua e. Ia mana tua whai o lea se tofile nei, o le tātou malo Masani ai. Tātou te mafuta ai ma le songa ia Lei'ataua, le tā wā Manufui, Nielsen Petersen. Ia, tātou te Fetalaiga i whaatasi ai, e ni mta upu fo'i, o lo o lauarunga i le ni vai tau. Tā la le tū lai Setu, i California nei, ia, ona o tātou mafuta lore ma le songa ia Lei'ataua. Ai, whamata o le aso langona. Tātou te mawhawhatasi ai. I mea o lo te tupu mai lo tātou te nuku. Ioi. Le anga e o se mea lama e ofo ai le loto i le whaafonga a Samoa ai tau malele. E ofo ai fo i sio nei fo i loto. Pe a mawhawhau atu i le toa maalie o lo taulangi mai pea i o tātou tangata i Samoa. File mu. E whai mai le tala e o lai toa maalia. Le aise vevesi. Ia ona tua ia lo leo i tātou le i whafo. Ai tau malele. Le au diaspora. Po le diaspora. I le whaatūlangana o le whaaleuina o le nā upu. Eoi. E pe ua tua ia mai ai tātou e tangata lai Samoa. Whapeo tātou le vevesi whavevesia le mea. No rātou toa mali e. Ia atono e sao. I se isi fo i manatu. Ai, o te manatu a upo le atunu. Le angai e le i vale a upu na whawhatu e toi ina mo tātou mātua na mua. E le vale. O tātou whaamaunia le moni ma le tonu o ia upu. Ai ase wanga nase sa mua fo i lea nā lu ese mai lava i lo tātou o tunu o i le anu ia mea po lai ta whau ano na ia ma whau. E le popole tele ia mea. E bol tangata foi le alu ese mai malo tātou. Na soi fua i le atunu o alu ese ma le atunu o i titi o mea le soi fua. Ia ona le popole lole iai. Mai tali tonu ina le moni o upo nai to ina. Ai a whai o le langona le o tātou tangata Samoa i tātou o le au diaspora. Po le diaspora. O le whavevesia le toa malie mo le file mu Samoa. Whemila upo to ina e sao ai le au. Ioi. E sao ai le au. Ai au no tātou wha manino, wha lautele, ma o tātou turi mata ia pea le li o atoa o me tutupu. Awane o tātou turi mata ina o se pito se tasi pelua. E te tau rao na langona i tātou le anoa noa i o vaenga e whatu e o tātou langona mamanatu. A o ia langona mamanatu. E a fua mai ni fesili se tele lava. A o tātou le maua i se temi whaanati nati ni tali. E alu lava o tātou maua ni tali. E tali ina ai ni fesili e te tau na tali. Whawhelo e atu se uso ia Paulo Ioane te le soma o mafta mai. Maro se fu Manuia uso. Whaftai o le nae maualunga pea le au ina o le masina i le soifua. Whaftai. Alofa te le atu. E whapea fo i a ruta o la mare moe o lo mafta mai ta alofa.
Juliana Smith, ia. Pe fo il songa ia Sefo and Waina Mareko, Emi Semi, Emma Semi Talofa, malo whaftai tele lava i le whatasmai. Tele manua noa i me ia lo tupu ni vaitau. Mai ore matua fele fele au langona ma manatu i le tau tasi. Ai ore vaenga fo ila e te tau au na ma fau fau lo loto i tatou. E peia o le ma le winga o le ingoa o le tatou Polokalame. Sa afi A Le Fai'oa. Au tatou manino le lei. I mea e tutupu i le whaata amilusanga ma le li o le e tatou te mauai. Tatou sa afi lo le ina ia maua ni oa whaleanganga. Ia maua se manino ma se mana maanga e toi whawhatu ai ni oa whaleanganu. Whaleanganga. E toi teu ai no tātou lo mawhale lea e peu fōringa mai o matua i mesia o sua e pua. Mai ane le whafonga anga Samoa. A o i fo tātou te turi mata i ai. Le tō whā, ma le moe, le whautanga lo loto. A i la tau. O loo i le li o lea. Le avea lunga i ai o tātou langona ma o tātou manatu. Lea tātou te vaai ma o tātou wha me melo i ai. O i nāo le a tofa mai ei le oa. E ta mau a inga ai tātou e le ngata o me tau si ai le tino ina i aola. Ai tau si ai o tātou wha muenga maloto. Ina ia sanga tonu. Maua le fia i le loto o le tangata. E to a mali ai lana wha au tautanga ma lana tofa. E le vesi i vale ai. E le langa ai ni manatu alua. Ina ia tino ai ni whawhate ata mai. O le langona la e ao na whapea. Tātou te mana na uma mo tātou manatu. Ina ia mi o tonu le tofa. Ina ia tu maupe le pule le tula fono. Le moe ma le whautanga. Tai o le tātou tunu. A le asau tō manatu o le asau tō upu e lafo. Au ni vaenga tō te sau noa mau tō Fetalaiga. Pe a whai ua iai le loto o i tātou umalava o lo o turimata ia pea tūlanga o lo tutupu mai lo tātou tunu. Ai alu le whelafo inga ma le whetongia inga o langona ma manatu. Ai mau popo mai ma maua sau tali ma nino rou lava loto e ali mai ei ua e whapeane. Se ua pe o se tō wha ai ta whea le tō wha tai o lo tātou tunu. Ua ieni. Wha matau le aso e. E ua e peye e whapena langona. E whetawhea i ai le au o savili malolosi o langona whetu whaai whetau whaoai. Whe mori ai le niwai tau. Mo mori mai le langona o pai. Whaasoa mai le langona o la whai. O tātou maua umaia. Ia manatu mea langona whetu whaai solo. Whetaa ai solo. Ina ua malosi tele le tekonolosi a i tātou le niwai tau. Ia walu la ua no whane ala le tangata ia i siona pu mo o ma tau whapaleni langona ese ia ua filia i whaalatana nei langona. Ona te ia lea ua mapuane se langona whapena. Whaamata o tutu maupea i le pule le tulafono le tō wha
ma le moe tai o lo tātou tunu. Ai manino la o pe ua iaisina vala e te sila atu, ua le mawhai ai ona e toi tineia langona o fetu leni ane whape sole. E lei o le la i eile mele kupu. A saula i lunga le langona le nā ua walia lia e. Se langona foi le whape a uoika fiolai. E le ai ua a vea le tō whā. A tangata ia na mau i ai whātuatua. E iso langona e te toi nofo ai ma toi liu lane manatu lea. Ina ni te ua mao luma o langona. A tonu a o le a whapena i se teimi. Ai ala voi la ona mautu lo langona e toi whatawhia manatu ia ua te aua ofi mai mao o mai a toi. Pea e mata watu ma e silsila atu e le ai e o langona ia e whetau whawa i whe mōria i le lea solo ma o mai i lau whaafonga lei o langona o le pola motuitua. Ion whapena lo leona. Ai a whapena vai whele lea i mai iau ta whale ia ma vaenga ese mo moli mai ai whe au mai sa sae o se sifo o saute o mātu e ala i tala whele lea. Ai soi whapaleni ane maulangona ia wa iai wa e manatu ai ua a vea le tō whā e na e momo'o o le a saonga le mū ma toa malie ai lo tātou tunu. Ona tā maua le lo ale ai. Talo whai le atunu. Ua moni o manatu. Ua moni o langona. Ua moni le lia. Ua a vea le tō whālea. Wai whapena o tātou langona. Ma le whainga o le tātou whaamasinonga e alai i manatu tutupu mai. Talo whai a Samoa. Talo whai a Samoa. E pei e tilo atu. O se po'u lava o le ma. O le ale ma whai o na tangawhitia. Tu lau whaafong me Samoa i le ngangana. Sa whai lava o na o se po'u. Ai a ma taua tu iai me ualia li mai. E nei e aua ina papala. Ioi. Ona o langona ai lea. E le tātou Polokalame. E le ai e le moni le langona lea e whaaleo ina ai tātou ia vai ane lama loutou pa ia Samoa. Lea o tātou i whafo mai o lo tātou tunu. Po o oe Samoa ua e fio ai tau ma lele i le nei vai tau ia tunu ese o le lalolangi. Ua le moni ai la le upu le tau e ngangana ma sa unoa ma Fetalaiga i o tātou tangata o le atunu. O tātou le whaavesi o le mea. Ia e amanatu mai fo ila i o tātou taita. Se le ai pe ia e leo tele mai ai i o langona. A tonu o lo ia ni manatu o tātou taita i o lo tūla i mai le nei vai tau. E le ai e le ia o ngā tūle diaspora a la tunu. Samoa o lo ta ape masala lau le lalolangi. I le tau whatu wina o le malo fau le wai i le teimile nei.
tātou Polokalame le asogafua na uma e tate alua ma lo talangona whanonoa foi lea e ofo pe a whai o i se langona whapea. Ai pise i o le temele nei, o tau leo tele mai a le langona le nai lo uloto, o le mokua fo. E ia nisi o tai o lo tātou tunu. I le temele nei o lo tu lai mai le foi o le whainga malo, o lo o iai le langona le na. Io, talo whai. Pea o na amatu la son fua il tātou maaftanga ma le Polokalame. E whanoa noa i ai, pe o le no whaleo ina atu ai, ni vaenga fo i sa tautua atu ai, le tautu le inga, o le anga i atu o wholaunga le whatutua i le atua Samoa ua tasi, ina ua mao popo mai. E tu le i atu le sa wholau i le, e wholau i le ngata i whale. Ia masalo Samoa ai tau malele. Masalo pe whapeane tai ia wa ia ila tau le langona lea tātou tele i au ngātu i le whatu ina o le whaingai malo o lo iei nei. Masalo ai e le kai lava lo au fōa ina e lango ai. Ia o sa mātou fo i mori i ai. Fua i mea o lo tutupu le te mile nei. Whai mai a upu. E tātou te toi tō manatu i ai. Leanga e maua le whalele. Mau le matau. Ina ne ngalo i e o lo te ia le tātou whainga malo i le ni mai tau. E whaalele masau noa i lato. Ai lea i e peia o te prikora fo lele kāpea i loto tangata e le leila lato matau ma le whauinga ina. Whai mai a i upu. O sau noanga koi kiki a kako akuai. A whapea la o leo ua pale atu, o leo ua amata o nau. O leo wau. O lona winga. O se whaatino la le tau toi titi tuai lea. Whai se ngā ruenga. A whea la ua o iei. E pei fōringa mai na o awa tu lo tutu. E pei ngā o aku ai i le amatanga o le o lenga o ai o le o lama a fika kau o le malo kau o loma. Ai ngā whaafasanga i a ma fōringa o se mea matautia tūlo. Ioi. Sa whai fo i le mātango fio upo e se i maa. Sa whai fo i o le a whapena o na whai. Wani. Whai mai upo a koe inga malo mā koe i vere ngā vau fo i e i maumanga. Au ore vere fuki. Ia. Wha moe ngana. Nai to ina i lo mātua le ale leo na vele ni maumanga le toanga. Ina i awani i vaveola le vau, le fue. Ia ua leo le nā. Sa ia alo lato manatu o le a. Wha maoni le au vele vau e vele ato, ma sei ato ma. Ia. Ia ua leo le nā la wale wha moe. Lua tapu Bradford tā lofa malo le soifua. Wha ftail wha tasi mai. A pevon wha whailoa i a Tasi Smith. Na o sau i Amerika to a 5 o tausanga. Sa le ai so interest i mea lai tu tupu mai i Samoa wa o te le malamalama.
Ai talo na tula I mai le whainga malo le fast. O ina na amantai o na o whaalongo to toa I mea o lo tupu mai Samoa, it's very interesting. Ioi. Malo tasi. O whaila si levo na e malanga mai I Amerika. Talo whai. E te pena va pena e le tua soifua mo le ola o le tangata. E ia le tangata sale ai ko pai a soia. Au talavu. Po lai titi fo ilona soifua. E le tangata sale ai mamoe. E le tangata sale... E pi fa pena sau whātus el tūlanga le usau no I eita se Smith. A walu wala ngā solonga foi o asol soifua. E o te iau a whamai. Ngā whai alo ko rua ki iau a mangongi ko paira oi. E whapena. Ana le whai ai ngā le si le manongi ko paira na tau sami. Ioi. Ia ua o mana tuai la mawhawhaunga o isi toi ina. E ula vale ase ka me kiki o le ainga whaasolo I fo inga wofil whakaude le are ngu. Ia maami o pa se ku I se makai. Avi I se ingoa makai. Ai monia. E nā whai filosofia whatoi ina. A talo whan whawhelo e atu ale na taula papa. Ai me se fo ele uso ia moe pese. Ma lor so I fo manuia moe. Tā lofa. Ia. Tono nai mau lunga le whamanuia ngā leito e atu e luso. Whawhatail whatasi mai alo whātu. Silas Misa. Ia. O levang ka whaor ka mai. Puawa an fosio tā lofa. Ma lor so I fua whawhatail whatasi mai. Tupu muri au tā lofa. Poi matemo. Ia. Ia. O wako ngai le leia lau fuki mua a puawa. Talo whai. Whawhiroa ia tulto whine a tala peili. Mafuta mai. O a mai o e tala. O lewa fo I kili koe a siasi mai. Alofa te le atu. Joe Brown. Ma lor so I fua Manuia. Eo e whapena nei langona o lo tutupu mai le nei timi. Le anga a manatu iai. Se le o le miti le na manatu iai. Ia. Ai atonu fo I tātou te le mai loa. Le whinanga lo le atua I ni meo tutupu. Ai pe se I o te langaia, la langaina mai upu ia na. O whaisi lewa o tei atone le tol tau sanga talo na. Manino e lau tau whaafonga. Koe kiki kā kua kuai. Se I malea. A le pe fōringa mai. E le ai e le o le leina se ia. E pe o le a ua toe ola te tele anea e mea ia ne ia le manatu e se I maa. E pe e fōringa mai. A ua kaula me la vea e le au se ia a ole. O le mea se ia. E le se tūle. Tangi sua vai, pila to lau, tā lofa. Ma lo level so I fua Manuia. E whapefo ia Manoli as har, tā lofa. Whawhatail whatasi mai, ma lili kolose, ma lo lava whawhataile, ma futa mai il tātou Polokalame le nei aso e tene ani fwoi, le whatasi mai o taluai ngā luenga. Ia.
O le asa mātau atu i le whaatamil sanga o mea o lo tutupu i le nei teimi. O mea ia na whaadiria mai le amatanga. Whasi lewa, tau sanga ni te at nei. O le amoria ai, o le amoria pai. Le o tupu. E mise lava ia i lātou o lo i te tonu o le parimene. To o lua nai whaipule whaapea o le amoria. Ia le ua mapuna mai nei whafo. O le ua moria risitasi. Whiunga i whaipule. Sa minsta lango. Ua ave seina mai lona tofi. Sa ngā lue ai. Ia ona ua whaamau nia nisi fo i o tūlanga e pei e fōringa mai i le mātau atu o se set up sa whaina ia tauranga ina i le suafa o se ri whaipule. Ia pita iane, ia ona ua sori le tūlafono. O le maa o fe malanga inga ia tunu. Ia o le mafuanga lena. Ai o masalonga lama. E asa le whaiva ai le asa le masalo. Pi fōringa mai o se mea sa set up. E wia ino ua whaalangi whaapea o le whaatamala o le o whainga ruenga. Ia ai a manatua ia i le angai. E lulo toa le tapenanga o me tapena mai langona mamanatu. Ia mai te le mano noa e ni langona mani manatu e tutupu. Ona o mea o lo tutupu. Ia e moni le lei o e malili. Ua le ai seisi e le i ai seisi e le whaamali e ina i le nā upuna sau noa i ai le taitai o le malo. Ua te tau o na sei ma le a. A le ase mātau i e le nei vaitau. E peo na o whamana tuina ia winga o ngā luenga ma whatino ina o whiau ma ngā luenga. E te lea ina sai ma whi o te te iei to ina malo mātutua. A wore vere foki. Se i a kua ma lea. Vere whak. Ia. Whapena langona ma manatu. A whaina ma whaio na se ini nā ia ai le nātemi. Ia. Ai la umātau ia i le matua i longa o na lia i atua i lunga. O lea la ua ola mai. Ua makwai makau kia le ola. E fōringa mai. Ua so solo la le ola a fau ia ua ola mai. Ua so solo a ngā i le au velea. Io e. E le... E pe ia upo le atunu. E asa le whaiva ai le asa le masalo. E pe se i ua so solo la au ia inga ua koe ola le a lenga se i. So solo kwa ua koe la avila vea ai le au se i a. Lea ua tau fia tosi malanga o si whaipule. O lea ua aninga i lungo le ea ma whaasana launga. O soo i tūlangi o le lalulangi o lo au to wa ai tangata Samoa i le whaupunga 5 mōrianga. Ua mōri ai si ali whaipule i a whipule ai. Whai mata sua. Kalawhai. Ele mai loa po o ani mea o whaau whiofi. E pe o nā fua ai le mōrianga.
Mai ai lea tua taimi tātou te whemana mai ei tūranga peo nei. Whatalo whātul whatasi mai o tio Swarka, ea. Loretta se fatu, talo whalama. Tony se yuli. Whapewha e, tu mai tai a Amelia whamuana. Pi lato lau, tā lofa. Io e. O lang e te lea mana noa i manatu e titi e mato tongo mai le nei taimi ina ua o tātou ai atu. Se saia iare manatu o na o ni me faa. Na o ni manatu la lafo ma faa. Fefe tangata i le nawai tau. Ai ole ale taunu ui se taunu unga e pe ona le o tātou manta watu. Le e monia. A o fea la. O iei tangata sa o tātou wha moe moe. Mo tātou manatu ane o le ale mawhai o na tino ma tau no uai nei manatu. Sa whalele. O fea o iei. O le ala la tō meo whai. Po kausu e a e se. Po lai tau su e a me o lai a e se. Te lea manoa noa ini fesili. Te le foi manoa noa i manatu e tu tongo mai. Tu tupu mai. Ina o tātou tilo atu. Ele ai ele tau au e pere po. E tau au na papala. Tiel swaka lo whape mai. Aiken Kyle was the best, but he had to bend to the power of the boss. Now he just another puppet. Ia. Ta ilo iai. Mana ia lu finangalo tils. Ai. Iei foi tūlanga e pe tauatangia mai e whale au tele la lo langona i le tūlanga le na e pe ona e whape mai e pesta Aiken Kyle. He was the best. Leanga e foi nai lape na iai. Na pesta ile matanga taru whato alo atu nei. Ai ngā whaafefe lo i kula e pa pēra i kik pēangero i laro le pesta. Whena i e. Ngā lawe lawe a makai e. Wale leila o whionga. Wale leila o whionga. A tonu e whai mai o ulangona mo manatu. I le tā ofi lea na ngana masau noa i ai. Ia le minsta o leo i tonu o le whale. I le langona o lana matanga ruenga o leo e walangorango i ai le lava mo le mau. A te langona o i kan kale si mo le mau e taun sa ili. Awa ana mana ia el to mai tai pale mia manisi o kapeneta le langona e pe ona polo ina i le fono le nana fai mai ia le sui pale mia ua uma ona avele le polo inga kapeneta i le lo ia sile ta pena le ama fitu le lei vaenga fitu le lei vaenga a fai tau le lei ia tūlanga nai pe ona mai. E fitu le lei vaenga. O le isi la vaenga e fitu iai. O le mana onga o ila tau sa whaia le fono le nāra ka peneta ina ua tū lai. Ia la audia le mali atua. Ona o ana o na fianga i le mata upu. Whaatasi ai ma le whaatu lai ese o le minsta o leo. Ona o na sootanga i e o lo o masalomia. Ona te toe lo leo le sui pāli mia,
Sava ai ora whainga malo i le nā taimi, ma nisi o kapeneta, ma o lātou whaawawina ai le whale ina o mata upuia, ma ave ai la lātou tusi. I le Attorney General, e whaatino mea ia o lātou manaumia. Lea lana nofo ia lea tunu ina ua whaafofonga ma lo lātou manino ma lo lātou manatu o le awhai. Ua tali, ua tali ngā, whitō, whisili lea tunu. Ai sau lea tinu, whaumui nā Wayne so alo, i lana Polokalame, i le Polokalame a le tauta iae, Fetalaiga ia asiata, i lana whaatara noanga. Whai mai le tali, e le ai, e le o se whakale mea le na ave le lo i sili. Ua nā o sina tusi a sa, tusi a i mea ia sa mātou talanoina. Ona ave lo lea. Ona tupu ula lea o langona. A e le tio a whaiwhaianga lo i sili. Leanga e le o se whaka. O inalava. Na a matalo lao na tau. Fele ane. Fesidi lo lava fo loto. Por ane me wa ese ai le saunuanga le sui parimia. Ai se ana ia fa na ia le fa upuina mai ia fa pea e le o se whaka. A ora lātou wātu sina ave le lo i sili. A le wa sau ia whaumuina le antinu mo mori sao mai ai lana ia foi Polokalame sa whatara noa ai ma se tasi foi au nanga wha le tio. I rea i uro se whaka. Olo o whapea mai angana whaperetani olo o whaonga ina mai. Ia, ole a Manuia pea o tau whinangalo i ngangana ia. Ai o le tātou Polokalame ai o le A Le Fai'oa o le Polokalame wha Samoa. O le lai whapea mai a City Valley Passes. E te tau ia Kyle ona sa unua mai. Nai lo ole nofo pea mangungu. Ia e alia i mai ai. Ua ave fo i esina siau mea sia chief. Io e. Ona o le tātou Polokalame. Whamalulua tua o te amana ia pea o tau whinangalo. Mo o tau mawhai e whaalo e. Se whaasoha i ai. Ai ona o le tātou Polokalame o le Polokalame whareanga nuu. Ia. E pe e whapena i se vaivainga. Ai ne tu ia a whai ao. O le ngangana le nā ua. Ma lilifa i ai le soifua. Ia. E le o lau tau mawhai ai. Si o whasi loa lai titi e tau whasamoa atua ia. O tau whinangalo. Ia mamatu fo i ese langona mai vai. Whaale atoa. Ia e tali ia. O tau whinangalo pe a mau atu. O lo whapea o na tali atu sefo waina. Ia. Le nā. O ia fo i le isi vaenga o le whaalaulawe o lo tupu nei. E mawhai o na au fo i e o tātou manatu i le tūlanga ia e pe o na saunua i e sefo i le tali atu ia te o suarka. Whawhilo i atu ia Philip Hunt o lo o mafuta mai. Ono wape mai o le press conference a le tai o le tuangai. Na sau noa malau le malea o le whonwhitalai. Whape whea le whai ai tā lafu o tātou tinga ina ni i tutongi. Te taulama i le pāle mene o na pāsia se tūla whono. Ua whautua mai ai le whamsinonga pili ise teimi mabe.
malo whawhatai Philip i oe. La awa ia i manatu vai foi o le tātou Polokalame tūlanga e pe ona e whaasoa mai ma whaamanatu mai Philip, whawhatai. Whare fitu 7, tā lofa, alo lava, o Feo California lo e a fio ai a whare fitu, ai whawhatai le mawhata mai. Ia, whawhatai si vale, tu sai o le foi whautuanga ai. Taro sia a o maua mai e konkailia ia le tātou Polokalame ma ona maua ia le whaasoaina o finangalo. Lo whapea mai tupu muri au. O tele ina tātou whapeane. Tātou tuu i le atua Le Fai'oa ta sei a ai ka sei whalelei. Ai tuu atu i le atua ua whaulai mea i luma o le atua. Ai le eise ngā luenga o whai e tusai ma tātou whangwhang watu. Io e mo i le lei whawhtai tupu. Tā ua le vaenga o le finangalo. Rusia paua tele upu le wha Samoa le mafuanga le nā o isi taimi e wha ngā atu ingilisi. Ia, ai sawa, ia. Pia ona whai atu e le tu ia lava. Ai o vaenga nā. Ia o taita fo i le leisata wha ingilisi. Wha le mana makere fo i nganga ua kuka aro ai. Ia Fetau ia maro finangalo sa ta wha Samoa. Ia, o le alea whaina i le langona. Whawhiroa e tu a Harry na McGean Collins Purcell. Malo lama le soifua Manuia. Ia whapewhau i whatasmai o heta sua. Tā lofa, malo le soifua Manuia. O le isi fo i moni mau o le leo. Lea na whaasola i tutuila. O te ofo pe a whai e a inga isi tama o Samuel sua. Ona o lona i ngoa foi o Jeremia sua. Se ia lofa ia. Ia e mo ia heta. Ua te tau waana. Ia tan e leanga e ke lea o tātou langona e tutupu mai tūlanga ia. A whai a o lo iai mani o a whaale lalolangi nei o lo sapalai ai le nofo i tutuila. Talo na whaasola atu i tutuila. Whaatasi mani ai inga fo ia mani folanga o lo tu iai. A tono le mafua anga tonu le nae umia una puni le nguto le nā tangata vai ane le whaafonga mai he tama Samoa. Talo whauhana. Malo lama le soifua Manuia. Ia. Malulu le Afiafi. Mai maupeanga e ingei ai ua vevela se whalai pancake. Ia ai whaaftai o le nai Manuia alofa tele atu. Tātou pesele. Ia. Atonu e leo toi umi fo ia tāle fitu. Ia whatasi mali tātou wō Masani a stofi. E usi mali whaafonga te pesele nei mō lau whaafonga mai Samoa.
noa isa sae Toe talumai ai ina ua tau nui ni a whane Toe samai o so iuta O ti ai no le tamaloa O luta o toi tatonu le ana ua liuma Sawi le vasa ale luma ni maitanga Wata atiti ane le vai ua feoti ai ua liuma Malana lau me kule kule uli Wa ayele mali ele sangamu Ua toi ni ule ulu Sangamu wa masio na fatafata Maua loa malei noa Osio kuvai Le ulunga lini maitanga Satu limai Tukuloa pala pala loa Aetoe ni no uingoa Tufulele ua whaingoa Itaya Samoa Ia le whionga ia ngana marimana tenari tautua. Ia o se tasi fo'i o toi ino o le musika o le tātou tunu. Tā mamā tutua o le musika. Ai o le ua toi lua se fulu ma le tasi minute. O na tāne o le tūlai fitu e pe on whaia. Whatsisilatu o le tūlai fitu o le a... Ni le wai whaia tātou Polokalame whatanuanga ma le tātou paanga Masani le sunga i a Lei'ataualetaua. E tāua nei vāenga ia pe on tatara noa mai e ia. Pa ia whau le tātou o mafuta. E pe o le vāenga len tā ua mai e le saunuanga Tasi Smith. O le tūlanga le nā tasi o le ua ia ia. Le tele o tupulanga fau. E me se lava tupulanga na soifua ma ola mai lātou tele matua i ma mafa tele i le sio manga fa Samoa. O le winga o le whamtalanga ma mafa tele. E le ai ma se ato o toa o so lātou malama ma se sila fia i le. Ai e nai upu Samoa fo i lea e tau ngangana mai ai ia ua na o ni upu ai Masani o na whaonga ai nei te tonu o ainga o le tamaititia. Ai e tā ua le vaenga le ua whamanatu mai e Tasi Smith. E pe o lan saunuanga e te ia i fo ia. Ina ua tala noa atu si o nalo. E whaata tau i le tangata lea sa ta ia lu tātu o tunu i le tele o tausanga umai. O lo na winga o sa ilele. Ia, ai o te mori mawatu au ia e leanga o lo iai fo inisi tamaiti o te malama ma o iloa iai. A whaia mako kala fo i e mātawa iai le H le uke iai. E tata tiro tua e nauna mai lava. E mana o fo i e sau e whaari mai sona langona ma sona manatu. Ua le peila ia ia Samoa i ona pone o Samoa ia so mamai e pei e whaale mamalu te le ai le tūlanga lea o le tala noa whaatasi matupulanga i lalo i fo i tātou. E pei o le ua whaalau tele lo tātou i loa. Ina ia aua na i o tātou tu mamaina ni langona o tātou whanau i luma o nisi tangata.
Ai tāua na vaenga le peo na whaamana tu mai atasi. I le te iora na whaafafonga e tala noa atu sia na tama. Ora mkua I corrupta o le tangata le ai. Sa avem pare mia o le tātua tunu. E whaafena I loa e tupulanga ni e ola mai whafo. Ia tūranga ia. Ia. Mana tua wha ore tele au tupulanga fau. E whainga dao na ngangana mai, ma wha leo mai, le ngangana tātou Samoa. Ai o lai mana marama. Iyo. Ai mana marama ia. La fo ila la tau te fie linga e la tau, ma o la tau wa o inai. E fua ia tunu unei na whana na umasoi fua. La tau te iloa ai, wha wasenga, ia le a, ma le me tuoi le pi, o le me iei le si. Whaingo fio na mate. Au foi lai le vaenga lena, wha manatu mai e muri au. Tupu muri au. O le akele me lau I le kua. Ngā whai mai am. Tatou tuu ia I le atua. Tuu ia le nā vaenga I le atua e. O le a lafo I le akua. O ngau kako sa fa ila makilo kilo o la ko yo lai fa ai nga fai mai se ima fatalo fa se mai ole son el champigno ma no se fo Manuia fata talo fai o e Brisbane bo e au kilangi fai po a mi le il kako fai pule o la so se lo fia ai para il kako fai pule o fere kunga wo yai ia ai alo fatele atu faafetaile faatasimai sefo ma uaina ia auaia faafetaile faatasimai e faapefai ona faafeiloaʻi atu ia laʻi po o lai saʻalea ia faapefai ia o loo faatasimai pea ia le tamaitaʻi a Rusia pouoa ia ripano I lalio Twain o lo fipō ua tapu Bradford faafetai o loo mafuta mai pea e mese ai malili kolose ia malo faafetai tele lava I le outou finagalo faasoa mai e pei o le vaaiga lenā o loʻi ai lenei vaitau a manatu atua ai e pei ua feololo ai mea na tutupu le uluaʻi taimi fatoʻa tutupu ai mea I mea ia ua kupu mai le kemiligei lo keni seilala uesi talofa faafetai faatasimai le gata I lea soga iā Pula Smith ia ae a foʻi ua kauma se o kakou akua o le faimai ia la foʻi o le upu lea la foʻi o te lē lagolagoina e oʻu lagona vaevaina au e oe la foʻi I le atua leanga e o loo tatou faaogāina foi le upu lea I mea ua le toe o ngā o le soifuaga ia taʻua ia upu faigofionaga o lapisi ae a tatou faaogāina le faamatalaina ma tilotilo I le uiga loloto o le upu lafo ai o se mea ua le toe aogā o se upu foi lea e kauaga faaupu ai se mea ua le toe amanaʻia a le pe faapea mai le gagana isi o loo iai faaanisi tangata o loo tāua ma faalagi faapea o auauna le atua e le o paia o le ʻaufaigaluega atoa e la foʻi I le atua la foʻi I le atua o tatou lagona ma manatu o loga uaiga kiaʻi I le akua
Ia, e tofu al tangata ia malona sila fia ma lana whaawinga ino upu. E pe o upu i o te le whaonga ina nga i le tua. Ia na pau au o sia uwa aia nga i le pa ia o le tua ma upu te whaonga ina. E le avea foi ia vaenga o lo o whaonga ina e lo uola. Ia o te anau ina ai lo whenangalo i le tūlanga e aona ma tāua ma sao i lo whenangalo. Ai moni le apula. O matua te ngā ina le sua whao le tua i le roto. Ai moni. Ia ai a foi la pe a le ua mai e Rusia ia le isi tu tāua tu i le tua. Ai o le ale au ngā o le au ina mai o le nganga pia la lea la. Moni le lei. Na ofo ina mai ma wha mea lofa mai e le tuolo na anganga pa ia. Ina ia fisosani mo tātou. Ia ina nei te iua le mi ngao se manatu anga i le pa ia o lo tātou atua. Ai wha pēse silangona. Inga ke i o sai mai lo tātou. O le mea nganga wakoiro o nganga ia ke o kou. E fiso. Ia na whai ma kou whai mai e na whai mai a kia o. Ia au kou la pisi ma au kou kanga mea. E re ai o le ua mai sa o te langona o ina whenangano o Rusia paua. Le sile mafu anga o le awina mai o le anganga pa ia. Tuaina lo fipo e iai le upu fa Samoa e alu fa tasi ngā luenga i ala neala. Io e moni le lei. Ai le ngā ole si piki. E le ingi ngā luenga. Le no tātou wha longo, mautou wha fonga, se i ma, wa whē se i ai. Ai a whai whai ua ieni nā ia o se i, wa umanga se i. Io e. Ia. O la i sa o ai le kakalo le isi lo makua. Se i kau kukuangi a wha mon tu i lalo. Ia ne na, ne wai whaftai. La a so o ngā lau ngā mea i le kua o le lawa i le kua whaavasenga. Io e. E moni le lei. Taun dato mawa whau loto. Ia e le isi tu tā ua le ua a mai e Rusia. O le anganga pa ia. Whaatonu folau, whaatonu tonuina langona. E whesoa soani i o tātou langona pe a whai o tau aua ina o tātou lenga whatia o na whaafoe winga o le olanga. Io e. Maengana. To iwa minute tāre fitu. O lota manatu ia tuu i le li na te whaia le whaamasinonga o tangata leanga. Ma whai mea ufi le nila lolangi. Ia o le vaenga tonu lana na e te tau i le atua. Peo na whaamanatu mai e malili. A wai le ai aze se o lo ia le whaamasinonga tonu. Wana o le atua. Le li. E moni ai whaamasinonga wha le lalolangi nei. Ia lele. Whaukala i whaamasinonga ka kou i Samoa. O le mea monia, tate le aia ina i ungo whaamsinonga. Ina nei whaapea ne fo i le vaenga la ua. O se contempt of court ia. Ia le tūlanga o le a tau whaapupula atua i niota manonga. Niota langona. Ai manatua e peia o le
o le teimi mua o le hearing o le iloilonga o le tau mawhainga e te tala mai tua Samuelu. Le nau atu ai le aso mua e le ikapenga le ofisa o leo. Ia tu iai le malolonga ma le whaatonunga le whaamasino ia o atu le au auli. I le taimi e toi maala au ai le mata upo Samuelu. Wa avatu ni mea na tapena. E o atu fo i le taimi whaalua na toi wala au ai. E feo la mata penanga o le naso. I le waaila e uia e nei leo tātou e leo au fo o se whaamasino. Sa ka kauanga ma kua i kūma losi fe kūlanga aia le lo ia lo tū mo Samuelu le te milini. E fi ngaura le meranga. Ia. Oi ungana o ma mafau o whaamasino a tangata. Whaamasino ngai lalo nei. Ia o le whaamasino ngai moni lapa. E a le atua lea. E peo le whaamanantu mai e nisi o le tātou o mafuta. Ia. Seti hunt. Ma lolo sa i fua Manuia. Whaafitai. Elisabetta Wisa. Ua tau ma Suasua mi o le tonu. O lo whai i lātou o lo ngā luenga na malo. Talo whai. Moni lele. O la tātou mā tau atuna nā iai. Ua mokwa i ova mamao le kumu sai o le. O a mionga whapea. Minareta Sink. O le mea ngata i lo tātou malusi. E a matai ngā luenga leli. Whaafitai. Se i whaamole atu i se koe kukua ngea i lalo. O lo whaapea Maitasi Smith. Taimi o le taalonga al South Pacific le ana whai i Samoa. Sa mana o ai nisi i lo usan pe mawhai o nā luatu. E wheso soani i leo. Ai musu lo usan o nai corrupt. E tātou te langona ina uma le nala langona. E le mawhai o nā tātou whianu mia whatasi e mea o loo mio ai tangata mio whaane tonunga. Matu ai ngā mio ia. Na tua whai upu tā ua nā o ina i tātou. Aua tātou te whai wō atu ini tangata e lelelei o lātou o ranga. Whai mai upu monia a wōre ngoi manele ngoi. Ia, o tau se la fia uma le taununga. Ia, masano ala ia lo wanta li itasi wa levo na follow up i maona soe ina ia tala wha solo pito o meo lo tutupu i Samoa. Fua ina ia sila fia. Le te leo le wha le tono o lo ili matanga ruenga leo o lo tātou tunu. Ioi. Oi la se e fia wha soa sona i loa ma sona ata mai. Ini tangata ola so ona whai le soifuanga nei. E pese i o lena kauleo kele fo se manga kuanga i ina ua wha manatu mai wa ule mana tuolengo. Ia le wha masinonga tonu a leli i. E pe ia lango ina tele lea finangalo. Lea nga o le wha masinonga tonu a leli o le wha masinonga lea tua. O ia o lea tua.
I le kai o so i ele leo le tangata e ui na ua tūla e mai oi o se wha masino. Ai langa o le kangaka. Ai o le tūlanga e ao na whai le tangata ua a vea ma wha masino. Ia matau i le atua ona ua uma o na tautō i le atua. O le a whai i le loto wha maoni ma le anganga sao lana ngā luenga o le a whai. Ioi. Ele ai se kua whawhinge, ele ai se uso. Le isi ki ngā ma se kamā, le isi ainga. Ia. Ai a wha masino a sa munda. O ia wi. O le a suasu mo le wha pusa o le mea. O la sa le leile fina o le lo ia Sam. A o le wha le tonu, o le jats nga koloa. Ia. Ma neia ngai niusi o sauri i le lua aso le taruai, talu ona toe whaatino mai ia le fina wina o le talaina ma le whaasalotoina mai tua o Samuelu. E peo i nā ua a matai o na langona atu ua finau le loia. Ai manatua fo i la manoli. Le amatanga lava o le iloiloina o le mata upule a mare tano sanga ina ia te tala i tua Samuelu. E le inga ngana mai ase se o le media Samoa na iai se leo finau ale loia o lo tūla i mo Samuelu. Ia, ina nei te ila o le maua se news o lo o au mai e ila le finaua na i le amatanga. Ai pe o le whaka ukau maua ngi ua makala le whawhonga o le lo i o lo tūla i mo Samuelu. E whingau lai mea ia. Ioe. Le lau o kakau fia kua i kula i mea. Ai talu mai lava i le aso na arresto mai e Samuelu le ofisa o le lo ia. O ina ano masasalo le lo ia. E na awa wa. O te le whaia ia lo finangalo. E fua i o masalonga. Ina ua a mai news mai Samoa. Ai mise i lanto whatotua ina o lo. Bua mai aini nai update mai Samoa. A fulilo. O le mafu angana na o te whaonga i nai le ingilisi. O na o isi upu Samoa. E fina wa e manatu. O tangata. Ia. E ala fwa on whapena fulilo no le mana malama le upu Samoa. Ai whaftai mo le finangalo. E lango ina te le fo i uto finangalo le tūlanga le na. E peo sea una whautuanga. Ai pū le ar kamalo makua e langa skari ai. Ai whaftai. O lasa fina mo le malosi le loia. Ai mafua mai ia. Whaftai o le ua whaaduaina mai langona. O le tau mawhainga le loia. E moni le lei. E le angai o whaamasino ai. O le vana masalomia o lato winga o lo whaatautai ai la lato tūla i mai il tō whinga. Leu o te ana minute le fitu i le minute tasi. O hana au tanga vaia mane e le whaapupulanga atili mai ana le ila i le update le Radio Samoa. Okay. O lo whape mai sangatu moni le lei o eso e foina le lava moli mau o le ngofou le nā o le Manua. O lo ia le langona whapena. Le angai
o ia tātou te iloa ai. E mafua ona le lava mo le mau ana matanga ruenga o leo leo. E mese ale CAT o lo mamafa ia i lātou tapenanga o maenga ia e whaatino ai tangi a tangata o lo anga i le ofisa mana matanga ruenga o leo leo ina ia ilo ina le whaamsinonga. A tono o le leilo fai, le si tūlanga, o le si foi vaenga tātou tilo iei. O le makua ka whaua, le wha maoni. O le o mata watu ina o tolu minu te aile fitu, ia o peua taulata mai la tātou o e Masani ai, ia e tātou tālia pia, ia o lea ua mafuta mai. Ia ai whai maalia mai o tau whinangalo, pa ia o le tātou mafutanga i le nei Afiafi, ia ai o le a le watu ia le tātou Polokalame, ia se whawheiroa im whaawau le wheiroa inga foi, ia ma lo tātou o e pe ona Masani ai le tātou Polokalame ia sotofite tasi. Tā lofa maalore se fua Manuia Lei'ataualetaua, ia le manatu ia mai a foi ni fuanga mani vaenga sa pisi iai le amatanga o le vai aso e tenane foi o se vaenga o le nei aso. Ia, whaaftai le tua ilo nā ngā le leima lo nā lofa. Le ua momori mai lo so i fua. Ia ma ua mori mawina le Manuia o tātou wheiloa ia i le anga le lei o le tātou tupa au le langi. Tā lofa le atau. Tā lofa sui fuainga. Kalapa foi lua fionga li whaasara lau or kako li kio. Ia me se foi whafonga mau mar kako e mau or kako a kungu or whafonga mau mar ka e vanga ni Afiafi. Ia, whawhelea ku yonga kupu mo ngai. Iso se kōro whainga mau mai e ka whaasoa. Ia mar ka whaasoa fo e vai vanga ni kula sui fuainga ma roso e kua mau mar langi ma. Tātou tau whai wha malo. Amataia le matou tau. Ia ua manino mea umai le nei tūlangi. Ma tongo fie le alofa ma le anga le leo le atua. Ia atonu o mawai atu le lolo wao le tau. Ia le ua ia le susuru ma tongo fie o le la. To ma lie mea uma. Ia ai pe o le ua sama ai foi mako ngai kai mi le fa longo ile. Oi. Ba nei ale ma ana ile nei vai tau. Ia ina o te te munga matangi ma lolosi foi. Ia sa fa pe o a fai foi le nei tulangi. Na una inisia vaenga o California. Ia na mau ia lo longa ma so longa o le parpala ta fenga. Ia o lo fangia le tua LA. Ia ma le nei tu o Long Beach o mātou no nofo ai. Ia, e a ma le tau ia autou. Le lei, o salo o vanga le leinga o pakau nginga o whaaso solo ki ngai au kou. Lo fungia la vai le kua, ia ni foi kua le laulangi me o mako ngofo ai. Ia ma kapo ia foi whaiwa kam whangau le kungu. Ia lako ka lengi mo lako pisingisi, ia me se foi i whaasoa whakamali i oro kako whaalongo rongo pe ia i le aso ma le aso whaafonga le kungu. Ma ngai ala Polokalame le ngo whaalongo ku e ngo mo kwa ngai kaimi mo whaalongo mo ka vale mo i whaasoa foi ngai. I kako mo kai siri, wala ngai. O mai lo maho whao se me foi le ke e kausoa i lo maho whao ai le whaik mo whengo whaasoa kuai. Me foi o sa nganga foi ka o whai mo launga. Ok, mo kwa upu i e whaanga soa e whai o nga whai aku ai leo le kua. O nga ia whapea ngela ia le. A kako karangoma maari ka uangu. Ia o sa ngoma le fio. Upu ia e kaunga mo kua ma oki le whangangi le whaalolo mo upu whaanga wa. Le whaparangi la kou i o e thao ki ia e whaanga le parangi a vela ko whaalolo ia o kako. Ke le yo launga, ia o ngā waku ela ia lea. O ngā pio ko leo le li. O ngā ia sao ngoa ko leo Fetalaiga.
ia mele ia e ka wharonga ko ape ariskanga ka hoi le lai whaonga ia ngā pesa ngā panga bea ngā maua kua ma ufia mamonia kua ma ngu leo mo le vango langa ke wharonga so pe i la unga ia wharonga i le kio ma lungo videos ma ia mas foi farsa tau ana mana malama ia tātou tangata o le atua ia o le atua kulangesi wa uma ia ni i tū manianga whaaloalo tātou te tapena i nei tau ona o tātou ave uma i le atua tau foi ona o tātou ave i le atua ni upu kako ki whaonga inga i ngi mea whaarele lei le lalolangi ngai pe ona ia una langona na mafua ia ona o whaasoa malo ai whaafitai fo na foi te maua mai le nātu e sao le leia ave ia le whaaloalo le kamari ia nga ua e kangoa whaafitai le tanua whaalele i lau fionga ia ai ia nanga lai whaanongolongo marika māroa runga o le isi nanga ngana e le māroa o le atua le e pe ua maka whapenal ta maafutanga le nei aso ia awange i kāmakele foi me whaarekingo kaunga ka kousula le atua i o tā ua whanango i lo whinangalo ma so u vai sao le le fongo mo waku le pule wa fa ga so ai kongo kuskusinga ni api folinga me kwaku le ku waku le ku ia kwam singo le ai la o so se mela mo fai kanga ka ele ka u apa mo fole ku i menga ba nga wa iso ma paso kanga ka ia ngole ku le ku fo ma le poko fai se me a me uma fa ka ko fai ele ka u fio mo le ku e fai se fa un nga me fai ka ko la nga le fai nga malo fa kem kalasi le wenge le bala ka mo portiki o ma fai nga malo fa kem kalasi o me sa fai kai mo mose ma kai mo fa ngen kwai e ku fai kalia ku ka ira bongo e sa ngoi ka ba nga la bo so ri skula fongo ngo fo le amor ko sa le ai o me uma lava fa kem kalasi o finga ngaro nga le ku o ai lava la pa a pio la kanga la por kanga ka la kanga ka ai a pio ia wang solia foi la ka ngale finga ngalo le ku moni le malo whaftai e leanga e pe o tātou tā ua le por kikingi aso o se mea leanga ai au tātou o ane ama o tātou ilo ina le winga moni o le upu e lea e le whakau ingi me leanga se wang nā ua leanga le roto le tangata ia whaongaina ia e moni le leia ia le whaamanatu ia e tenane foi o le tā ua o le amatanga o le tā whilo inga i le ni aso ia se i la lafo foi ba te tala mai le tō whae lau sunga ni ata wai tusai o vaenga ia ma watu foi se lango ma se vai i tusai o le tātou pela whia ngai ma malu o le tātou atua ina i o tātou manino le le tūlanga na ne o le atua i o le atua ka kua o kangaka ia e te tawa o no tātou manino ma mana malama le le se senga ia ai o le ase tala mai le toi tulangi ua kaungu aku e malanga rau kamo wa wasa mangai koi foi wa kaungu mai wa wasa mangai wa fia wa mai ai fufanga fai sa mo ia langa me fai mo vai wasa o wa wasa ia me fa sa pasiele e fai nga malo ia mo ko foi ai fai fini o ia fai mo suyo ngusi le fa kaungu inga finga ngalo le fai nga malo ia le la wa kaungu mai ke salo o kala fe ngai foi ia le kaimi o kupo pe fon ka ngoi le bayas ai o lo Manuia al malo ngusila ia ma me ka ngoro nge ia ku fo me fa sa mo fa me fa ngusila o lo Manuia fa nga malo ngusila o ala ba me lo kupo fo nge ia o fa ka ia lo ma ko ngofo se fa nga malo e mo ila ba le akoko ai file mu a como foi si foi malo le vai ku lai file mu ia se ka ko malo kwa le kikikele an kwa vesiket ia ko ko sa vesi ka como le vesi se la eluma pare o la tūlanga sai e whamana tuina o le waitangi deia a lo tau atunu sai e nai tūlanga tau
whaare tonu nā liane i ai, nā taimi pe sa solonga. Ia foi o kaimi ia o kaimi a foi e pe me fa sorke wala ngol waitan te lava ia pe fa pengar fa ngo wa foi au ia mako a wa le sikau sang ile mori ngol ka ko ma wa o sa kula le waitan ia e foi nga mai o sang lava ia kam nga ku ngol senga fa nga sa fai ia e ma le kunga pe se menga e kawanga ia o kike e fa ali kike i fangua o vai o le ea o ngā sami o mea ua whaoa ma whaongai ngai malo sa pule ia Māori o kausanga o mala wala ia me whapenga pe alisi me whapenga e le se waitangi te ia le foi e ke la punga ma mori mai ngus pepa ma me whapenga ia langa waka masangi haka ika ia kalwanga sa ngai e le ase waitangi te e le ingi soro ke a Māori whai ai pese me foi se kuma se anga e wha manga koe le aso Ia, e lava i eilo sila fia. I tūlanga umba leanga ua. Loa fo ilo soifua o e Afio i New Zealand. Pe mone fo ilau saunuanga. Ia ile maule na le pa ia fo o le tātou tunu o tau Afio i New Zealand. Ia le fo ina e ta yurua i le moringa o le tātou maule na. Ia e tau wala atu le taimi o le waitangi. Le na maua ia lo tu taimi fo i momori ai ma e sa noa ai ia manisi fo i o tu la toa o lo tātou tunu ia na lango le aso ai le la ua maua tu ia e pe o se anga nu le ua Masani ai tangata fo o lau ele ia e la tu te faatino ai ia vaenga ona o mea na tupu ana mua le fo ia e malosi ai nei aso ia no le pule sa wa le au papa e nai Māori no tau no atu ia o lo fatino pe nei aso ai o tele loa Lei'ataua se va na wa isi si va nga te fesa no i le waita ia e ma wa le ai o ponga wa makali foi porque mi lengo mako ai sai se fale kung fu kwa le fia Māori ngo mo ma ko soroke ia o la ko ka kongunga o Māori ka mo ia alanga ele se ponga mako o le au ke nai se lava ngo la ko foi ko le ele o le ia Samoa le ngo ko lango la ko mau ile ele mo vai me fa penga ia vai la piko me mako e ma nga ia kwa le fia Māori mako mo ia la ko sa ko mo fa la ko sorke ia malo te ilo ai fu la ko whakamala mo la ko vale ngas malo me silua ua na o le whaalinga ma o manatu ia ai nei le ia si au tau wasa maka ia kunga Polokalame sa au tau fita ia i le na mai tau tēnā i nona i ataua pēna e māua le taimi o le whailoa inga ana whianga fo le sui pāle mia o lo tau mālo ma le tai o le tuangai le na fisiri ni ai o le news ngo o maua i lunga o le pepa fo i le lango ina le HRPP o le newsline ia sa fisiri ni ai fa pena fisiri ni ai Winston Petersen ia tuila epa po le ase mātau ia a Samoa i le lata to saina e le ngata o Samoa au atu nu o le Pasifika ona tali leo tuila epa i le fesilia le sui parimia ua mafua a foi e le aise mamafa ia Samoa o le tūlanga ne o le anga ia to saina le anga e pei ua sa ili fisosoani foi Samoa i tuatu o Ausitalia ma New Zealand ona o le tele o mana onga o atu moto al Pasifika le ngata o Samoa au nisi foi atu moto e tu atu ia New Zealand ma Australia o le upu na whaonga ina e tula epa o le Fai'oa ia e le toi whaalau tele ina mai la e le nusi pepa ma le news
po le ase manatu o le sui pare mia o New Zealand. Ai, po la so fina ngalo ia i le tali atu le epa. Pe le lei lau whaafonga pe iai ni lona o le tali. Hello? Ua, e whengofia ngō kaisi a warwhoi, o ringa malama ka ngaka. Ia. O ngei ngusila. E ei wharka vale foi ngai ia o maua mai a. Ia, o le langonatu. O le Ia. A tonu talo sia nai whaare tonu le lei. Pe ona Masani ai, e le anga pe a Fai'oa. Kau laka mai fo se alofi 5 ua mea o se eisi. Ia, ai o lo le Lei'atua i nei pe a whapeo e maua mai tua a Lei'ataua. Ia ai pe i fōringa mai o New Zealand o lo iai se whale tonu i le so tainga. Ia leo se furu maraiva minute te ai nele tu lai fitu. Ia, taro se ia to so longa le leia felo inga ma a tūranga na pia na iai fo i le ni vai tau o saunanga ri ataua ina ofisiringi ai la tofo ia tunu o lo fium papa awai to telefo i pa i ora tunu o lo a fiuma no foi New Zealand lo lungo o tātou penga te whailangi ma Facebook Live lo maua mai le so ta inga ma le Polokalame le nei il saunuanga le ataua tala fia mai le Manuia foi ma solonga le leo tūlanga o lo i New Zealand nei vai tau ia tūlanga foi o whewesia inga pe o na iai ai le aso ma le aso le ataua ia leo toi so tai ia pe o tūlanga na o lena ia sa maua le yaku oe wa ile sa o maua le yaku oe wa ile langonga mai a. Ia ai whaftai o lewa manino le atu o langona le kilia le fo e alau lo si fonga manau sauna mai. Ia pe o lena u momoli na ato wala u whaafonga mai le ato ia le whelo inga le na le sui pare mia wa wasa Manuia. Ile maua le oe. Leo kau maua. Ia. O lo le lei i nei se vangana o whaare tonu fsta inga ma. O langona mai a. Taua o e langona mai a. Hello. Ta lofa Lei'ataua. Okay, loa ele ngau Samoa wa Afiafi fo ia. Ia, lava papale mai pea ma ono sae mai le loutou pa ia o loo mafuta mai le tātou Polokalame le nei aso. Ia ono tūlanga o sotainga tonu o loo tau vai le internet songa ia Lei'ataua.
Ia. Tono le vaenga le on lo faima tuta iai so longa le mei foi o sota inga. Ai o vaenga tono ai e pe ona iai sota inga foi i taimi o mamai taringa malo e pe ona iai le tātou tunu Lei'ataualetaua e langona mai au. O le o mau le ko e. Ia Ke le plasi lo kupu ai. Whaftai Ko o lo stare o. ko. Ia. E peina o lena o tala no atu i le whailo inga wa wasa Manuia ma le tai o le tuangai i le temi o a o i Samoa le whainga malanga malu na tai fo o lo tō malo. Ia pesa whasilingi ai e sui pāremia ia wa wasa Manuia. Ia le tai o le tuangai i sono fina ngalo fo ua laka ke le wei sainga i ako moko o le Pasifika ma le talilan na tuila epa. Ia e pe o se tali fo i lea a tonu aisa e se langona whale tonu o si ari o wasa manga i arikadia kuila epa. E pe non ta ua i mafua fo ionga a apa whapea ia Samoa ngai tua atu o le li o lea. Ia ona ua feo la Australia ma New Zealand le tele o me tangi atu i Samoa. O la sofne ngalo i lea tali. O ele ga Samoa le Pasifika ko lava pe o wala ko whaanganga lava le mele a pe voile le wo sainga langa ele o ke mai usila ma Australia ma Amerika. Pe o kalifile muanga ele o ma kele ye. Ia ma kauri fo yo o la o sa ilie e kui e koingi baba samana ia se finga ngalo fo yo kula e pa o ngwa kelo kausanga o sa fa mai ko ngo fo a me se kelo pe ko inga masainga ya e man ko fo o nge usila e i farka vale fo nga e no deposit a la ko deposit ya o ko kelo ka wo e mai le ka vale no deposit wa fa ngo fie ya me fo la nga le kai ku sal me nga me le fa ye ko ngol Pasifika o ka mo o sainga wa e no deposit apa la vela o ku ki e fi ku nga mo fe nga sainga le nga ka ko ka wa le ka ko ka wa fi ka mi o ku le pa le ka pe bese ya pe ku le pe si fa pe nga ale la va e mai ka nga o ya le foi o ya Vanuatu o ya fiki o ya konga a fa pe la sa mai ka ko Samoa a e le la pe pelo la nga me wala nga le foi o mai ya ku o le le fa sainga o le ave o kupe ai ngo kia ni fe nga ma mau lava man lumangai e nga afia i kanga kore ku ye ke ola ia ai a kongo o ki ku le sui parimia nga la ko se soangi ma se finga ngalo mai ska ka foi whatever cool malo ya sa ro kali o kali foi nga e por kiki mo ke o sai nga la nga ele ko ke le fa longo ba ko ale kele yo soangi musila la ave Samoa pa penga foi Australia e mo foi nga ai fu soangi Amerika nga ape ele ki kilo ba nga iso songi ya ki kilo me kele ale lava kwa ki leva ki kilo me kele ale fa ya senga e ba se ka ko ba le se ko lu masamo e se ame ya isi ya me nga ka wa isi ya me ba le se ko lu ba le ko fo wa senga ba fa nga samo e se ya me isi ku pe wa nga ma ya ku pe le lo mo ile sa ele amatanga fatoa mo ia tulanga yo taluanga ia mar fa fena le HRPP e pisa mawalunga pasen o manatu o te fifia i le tali tu le epa ia ai muli ane na ua toi fa solo ma o fonga mo toi reflecti ia o notes a kuskusile le va so ma vai ma toi ta pena mai pe ini me ua pasi e ono toi fa ngai le te mira nei ia o tupu mai la so ulangona o le ane mafu anga o la ko fa afe ia ia le fainga malanga mamalu ai ele o ia ise langona e fa mamalu ia la tu malo ma fa alo ia le anga pe o na wa va alua malana politiki le anga wa live na ia se e ia i le tofi o lo tatu o tunu
pe o le na ua ia whaongaina e toi tau mawala luina ia e le ngatau ia a ua whapena ai ma le ngō Samoa pe o tūlanga na u toi tau ia i ulanguna ia o koe Salamoa ai awa sa whaaleo lo fia i le tali atu le epa mo whapeangi ua kasi le mea sa o kui le epa ia ai ina ua toi fo i tua la uwa ai mo toi tilo ia i me ua umon tapena ua umon whaatino ia ngo koe Salamoa ai le i ulangonga nga mo koe whapea sole o kwa i ku mawala loinga e kui le epa Samoa i le matanga o lana tali le na ave i awa wasa mo ila e sa i folo fa ko lo bai kawa onga sa ka kau be fa peki onga a ko le paki ya ma ave le la ko bafkanga i se hotel le e mafuka le ai ma alo ia se la ko fa kasinga o le wa lua ia pelo inga pare mia le afiki le nga malanga ko ia le wa lua o Peters ia e kali le fale ole ia le malanga ko fori foi le ako a pa ile ako le mai ka ko le ku e mera ku ko pa ki fu le ako foi pule mai la ko lo malo si la lo ngol pa ki ia le foi nga ka ke mai ka o me ora ku pu o wa le ka fan kalanga nga me pa ka ko vai ko ima ka ki e fa no lo kali ma paso lo fai mo kai ke lo malo ngi ia ta me ia tu Lei'ataualetaua ile le whatananga whaua tai o le tuangai tai ma le whailau tusi pisa whatanoi na i e le lātou lava media e pe o loo inisi a whamatalanga e pe o loo ulangia i tu le epa ma le ala i le pule i le Fetalai o nisi taimi ua mai o la winga e whaari mai a o ni tangata na soifua ma o ina mai lumoni mea o le mawhawhau. Le la e whaawinga ina e tuila e pai le tali mai le whonga Fetalai. E whaapea o se tali pe e whaiwhari. Ia male whina ngalo lana o le whonga Fetalai. E te tau na whaanati nati le ta pena ina o se tūla whono. Ia e le ngatala o le tūlanga na pi se tali whaiwhari. Ia ai pe ua o me milo ai tuila e pai o na winga e Masani ai. Ia le whaafonga anga le pa i o le whaamasinonga. Ina ia whaoloa taua ina ai whina ngalo le whaamasinonga anga i le whonga Fetalai. A le na manino a le whaafonga anga Samoa. Ia le momodi ina o le anga whaafutai o le fionga le whonga Fetalai. I le whaamanatu o le unga le whaamasinonga. Ia i tūlanga uma e aona o nā ngā i le toi mati ina mo le popo wina o tūla whono o le palemene mō le ngā i luma. Ia whaatasi ai manisi vaenga e pe ua tau le ngā i nai ia ngā ruenga le whonga Fetalai sa tau ona awani awatua se lo ia i whafo i nisi fo o whaamsinonga uma vai ai whaongale lo ia sili. Ia ma whaapea mai ai pauara ngā ruenga le whonga Fetalai e whai o ia o le kai whongo. Ngā le whaangolongo ma whaamau manatu o le au whono. Ia ma kofi mai ma kuu mai a wangoa i ka ngaka e tutula e whaia la tūlaunga o la sau whina ngalo ia winga mata ngā whapea o lo tū mau pea ia tangata au makua kere kaka. Ia e sa o le lei lava. O le mai kau aku le whakalonga lenga pai e kule epa ua lui e kule epa le poko o whonga Fetalai. E link por kiki ia mea musa le ua lui le aka mai o whonga Fetalai. I le kula whongo malonga kiuke malanga ruenga whonga Fetalai. Ia makaria foi o poki kele ange le malo o whonga Fetalai o whamsingo sili mal pare mia. O ku kele ia o whainga malo. Ele la vei le kule epa ele la vei cha pipi. Ele la vei ku angai. Ele la vei le pou ia.
ai folinga mai o umi kelenga ia i long kofinga fa pani o long mga ko ia wa kamai kele wa ngai lo me uma ia a la vai o la vai ele ai ele i ka le fonga fkalai o la anga sa ngor pe kalai i le kula fongo malonga mala malama mali me e fainga nga faia a mo a e folinga mai la le la kam faia ia vaanga le ia e ka umala maula lo inga le poko mala kamai mala o inga le fonga fkalai o ia o fonga le mo ya si ka ko baila po fe fa ye wala nga le okay longa le fo il fonga fkalai mele o la mangi ngol fonga fkalai e me ka un fai a le la ka fa fe pie ya la fa fa mela ia le e ku nga me e ka ngo le i ka o soi fuanga moile ole mele ka mai ka o nge wa e folinga mai e mo kwa le popole lava ia kule pa mali mongi ia sala le pole fo e ni se me ringa pole fo pa fa yo lai ai folinga mai o kele o mala wa le wa ka ko susu ia le fonga nge le fenga inga lenga fa yo harmony agreement male ai fa mai le pali mia e le se harmony agreement o le settlement agreement o kele lo la pa le se sengo le lua le a fo ia conditions o le fenga inga fua le ka fili sa go ku le pa mele ku le po ku sa ka fo le ele mo fai ko ka ngo ku la fo po se po le a mo kwa le fai a nga ka ngo ku la fo o nga le ke ma sa lo po ala me ye sai ko go agreement le e ka nga wa aka ko ki lo fo ngai be o agreement je nga fai se ka se le agreement sili o nga ka o le agreement wa ku li mo ku spaia mo ka ko ngo ku spaia ai si agreement uma e ma fai ka kala pe a fai le fa ka nguinga le fa nginga ia mari ku nga fai le si ku ma me le si ku ia o melanga le ka wo foi mo ka ma ho fa pe ai sia la wa fa nge wa fai ku le pa so se me manga oi mari mo ki ngo e le kai fa pui pui e le kai ka ngo el par mengi e le kai e vai wo i sa nga fa vai la ke ni so ri skula fo ia ele ka fa manga nga me ira le so ri le ele contempt of parliament ma contempt of court ole afia o ke le lo fo la para me o kulanga le o le wa mai fo la le si me le fe kawi le nga o e kulanga fam singo o le fa sala pe i le wa mai le fa ma onge fam singo nga wa fa sala ai le si fa sala e ka ngo lua me ye lua inga ia fusia fa ka ngo ela mi ko fai de simbe ia o kako que foi lá por lá le o fesa wele me o fa sala ai le se fa sala fa Nielsen so tu la fono ele yo a se fa sala foi le ku le fale ngo ai se wai il vai ia pose fa sala foi le foi ngo ku unga ai fa ka se fa sala mo kwa kere mala po ngei circular fongo ai le fa sala le la ka ko kilo i le mele o ka fisa o ngi kule wo sa mo le mele wo sa mo le mele o le ai so fa salanga ya no go vinga por la me fe kule pa la fa kule por mele e si dia kule ma fo le mele o le so fa salanga i lo se si a me que fa nga la fa salanga i o le e a fa e pe ele manatu o tuila e pa Lei'ataualetaua o le fa fonga ne tunu le fa pe mai ia se tatu ta lia po na le ungo ta penanga ia fonga totai fonga Fetalaiga le fa pe fa nati a lena a mai ia na upu o le si le na fa masinonga te le o lo no winga wa ia fo la le manatu o tuila epa a au mai ia sei ungo ta penanga fonga Fetalaiga ta pena i se tula fono ina ia awaini toe whaiani unga whapea le e fuanga i tula fono tō mau o palimene a ia ma otia se tula fono whaavai e wha ngā ioi ia ngā ruenga le at palimene mole lumanai
O lona winga mai e faitau atu tula e pai le fitau molon e awa o le whamsingonga. E ari mai ai. O langalanga ino lo finangalo. O ia ale mana tula e pa e lea whaina i se tula fono a e tasi i lo tātou atunu. O le mtua leanga o ia langona. Se toi wha mai a mai e so finangalo manangang whaanono. Ia, o le mangaku le ga, o ga, o le umai ka waku meo kako kikiroki ai mai waku ila kungu i anga Samoa. Ia, e whain ka kele nga, o kole lopo la, paule mea karsia makako kalo. Inga ia uangi ku whaua e whonga whakalai, ia mka upule, o ki fia le Samoa ngal whonga whakalai nga whai. Pamai o se mea o se kula whongo, e mawhai e o ngā mori kaimingei, mare lumanga, o longo winga le se kula whongo whakikoa mo kulepa. Ar kula whongo, mori lumanga e o Samoa, inga ia oi koe kupu mea ia walanga e le whikau. Ia ai, kako karsia ia wabe o ngā whai e whonga whakalai melea. Pai kare kulepa pe alo e whamsionga po whealu iai. Ele silia e longa pao e pao al parmenge. Ele silia e longa pao pe a maua lua vai kolu. E pasi e kula whongo. Ia e whawhenga koe challenging a. O le lopo le o le lopo whemba i langa lui, longa lui kuma oki. Pe a pasi e parmenge lua vai kolu. O whela e mai le si pawa ngai kawaloi, o pu mange kau whamakau ma upu e whamaula loi ngai le ka mai o whonga whakalai. Ma whamaula loi ngai le ka mai o le parimia ma le kapengeka ma le parmenge. Ia ai, kako vai pia, e mai hoi sianga ia lui e umienka ko maka ma ai I me whapenge. E ai ai lunga ia me kaunga whai e renga ka mo le malo al parmenge ma le Samoa ako. E ele vaenga le ua ola mai le manatu, matupu mai langona Lei'ataua. O le wa e sau noa I le lua mai tolu. Manatua whai o tangata nei wā tama mai I so se tu ai ngā mio leanga lama. Mea whane tono le soifuanga nei. Ua matua I tāle ni ai nei tangata. Le wha manatu ua umang wha mangaku le whiku sifuru iwa kausanga le makua o le isi. Ioi. Pe I ata ama whai mai o ia e wha manatu wha alua I ona tausanga. E lua vai kausanga e wha mangaku ia. Ia se wha auta iei. O whese tangata na whai e lea tua wha pe wha mangaku ia le vai kaimi o aso e laikiki ai. Ia ma wha. Ia. O winga wha mawalunga ma manatu wha mawalunga I o le tangata I o tatu I loa. Le awa o I le whawhanga pa ia lea tua e tasi ia lea sona wha na wale tangata ma wha manatu ai. Ia awa ngā kuila e pae whai mai e wha mangaku wha alua aso longa soifua. O aso e wha mangaku ai longa kada wau ma longa laikiki. Ia. Ai pe o le tūlanga ua anga iei manatu. Wha mata o la aso whina ngalo. Ele o le isi lea awala tai o le vaenga wha whai o le HRPP. O lo tau ma whai e so sofa le lua vai tolu. Ina ua ali mai o le ua tinoa na tō folfolanga. O le ua mōria le isi whaipule. Ma le manatu. Ina ia whaasala ina I le tūla whono ma wha masino ina. Ina ia whaalea o ngā ina I le tofi whaipule. Ia awa ina I atoa ne lua mai tolu o lo tūla I mai nei le whainga malo. Pe o nei vaenga na e tātou te mawhau I se mai I se tō whawhai lau sunga Lei'ataua. Ia, mankua fo io e umianga whaasoro fo I Polokalame lea. Ai a whai fo io, le asi whika ngalo ai whababai whai pule pe vese long kofi. E whai fo whai li pailes. Koe mai fo leo se si pasi wha ako ai. A ke longa fo. Male, o ke loinga lava fo I le karango ako nisi. E koe kiki a koru whae e whai pule I tapipila iei. E ma whai o ngā pāloka le lua vai kolu, pā whai o kula whongo, pe o kula whongo I wharongo mai le karango inga le pasi. E au iei nisi whai pule le, whai le tapipi.
Nela ka ke mai ka ko fai pulenga. E sea o fongo ma me o pespesenga e fai le chapipi. Ya longo winga. O se mea o ke longa ko ala val malo I le nuova ko. E ko al malo le nuova ko le. Ia. Ia. O tūlanga nai pe ona tatu o ia I vaenga leo me whaporkiki. Pe o nā ua maa ua mai fo ia lau sunga ne ataua. Ia tūlanga o whatanuanga ia a le vaenga whaia, vaenga whau whaia a le HRPP ma a le lanto whai media. Ia, ma tūlanga nai pe ona whesiringia fo i e lanto autusitala. E pe ia le manatu tula e pa e le ngata o le taunga tā o le soifuanga. A nei fia aila kongu. E oi. Whawhanga whai lana na upu. Whawhetai le atua no lana mea lo whai de fuata. O le ua kere de whaka. E ua ina le pai e isana saunoanga masana upu I tūlanga nai pe ona ye mua whape o lai onge maa le aini mea aide marketi. Ai wai longo fia tuasi pela I ona langona mo na mawhawhaunga. O lai whatari tōnu aia, e se whauka o le whakaia, re mori mawinga e tangata o le atunu, upe ua fua whasolo a kore whaka. Ya. Wa o ke masangi le kele I whakaronga I kule epa. E le mawhaia, oke whakonga pe wharonga kui le aku skala ia Samoa. E pesidi uma e pesidi ma o kule epa pesidi a kwai. Ia o ngā koso e lola I leo mga upu ma se a kwai ia. Le ai ia ma se o la kaula ke lu inga ia kule epa. E iei kai mi fo I me fo ngā Samoa e pesia ma ua whakaronga se walanga beanga e whai. O au pesidi. Ia. Ai kai mi le li o lunga lea. E koe kasi le aso ma o lunga lea. O makaronga ngei. O kele fefe kaua. Ai whai mai. O fui. O hangi a pesidi kaya. Ya o fakure e mga upu e vesela kungu o ima mai ya kula le ai kalmo mai me ya o langa skaili nga kai mi uma ai o ke ku lalo la vai ai o ke ku lalo la vai ai vai mga upu ke fa mai abese o le bese langa uma e alu ai fai au lau falongolo ai kali mai pe o ke alo ai o melanga o ke vai ele challenging ele kuskala ngai e o fa isi kuskala yo ke loinga sa fa kalonga ele ke le lu ye ku le pa menga e fa mai la ku le pa vai mele o ve ke fisidi mai ya o nga ba ku le fisidi kwa le fai e ka le interview ku le pa on control le fa kalonga le la ke mau aku me e fai me Samoa se o menge me wole nga seki e wa ku la fa pe me ku le pa e vai o ko o mga upure ko kipsini mai kia awang ko kipsini mai se sia mea nge ko kipsini mai ya o le la ka ko I pe la de fa va le la puskal a de e fa nga ku le pa de fa va la puskal wa ke la fisili pa ka ko fisili ma ba ko ai lo fisili ia o ngole control fa kan ya atonua manino foi de vaenga e wing e pe ono tato manto winai winga le mingao ma le ma fo pe o de nito ina matua wa kawanga na ma fo wi ka penga ke mi adwai ile age wa yai ma lona matua o le tawana to e no mia ia to inga lave o soifuanga nei ya o le ai tato te mataua ma fa longo tu yai ma to fa fonga yai ele o ia se nganga fia fa maua lalo ane o le manatu o le tamaloa o na manatu e to tu lai mai ta ile tunu o le lumanai a ka o ile foi il fam sinongo sikamo sambuedu ia fa el tama ftanga le nea so langa e kele foi malave ai me so soni te o kau ma peva foi o ka ma fo e fa vasenga ni
ia winga o leo ma alako skaili e whaariari mai le atunu ua e mese fo o tūlanga o whaamsinonga o sia fo ia li o le atunu. O le mai kau le kake mai kau waka ua ia pe o le longa o mea ia kake mai aku iai. Ia. A maka malawa ia Lise, Sivai, Sam, o le o baa ma Maryland. Maylin. Ia o le o kakalaka mai le o iai o le fionga pulea. O le la iki o mea e molia mo lokai vaenga ngai. E longi mea kaunga lokai. Mai longi mea foi kaunga uminga lokai. Ai, mo wha o ngai vaenga ia kamai issues la iki. Kamai mea la iki lava le. E oso wha ia e le mea silinga ke le. O le kakanga o ke kua. O kua ko kamai mea ia. O le pui ngā koa, o le maka upu lea langa lea Afia i leo. Le mon maula kama lea longo winga la. O leo kako vai aku ngei, mo le whainga ave kua. Wa loka. Wa whaia mea. O le fesili la le fesili wa o ar kangaka e lengi lo ia man kangaka e lai e sao fesili. Au whai kau nge kera fesili, o sao ia fesili kangaka ma le whaasea kangaka. A le maka upu le kua mea umaia. O le pui inga o le mamalu ma le mea lai ka uai leo. E kama leo Sam. Makauria foi e Afia ia o le benga o lise la kou ia. Papea o le afonge o le ka ua o le mea o lai e Sam ma le ame whapena foi le kengia i kou lua sivai le papea o le ufufi o le whaalafinga o fuinga leo Sam. Samuel. Ave Sam o defamation. Vai e lengi mea kele. A baku ia vaa elongi me kele me lingi elongi me kele leo wak ngef pule ai e sem ka pule ave pule o le fape foi le o le of pule ai o le fa au fiu o le be mongi foi le kai milenga malanga i kukuila ia male mal fa saying o le mau me fa penga e wa ai maku foi of pule ai foi o le komisinga o le foi nga mi ska so so ngi o le leo nga fia i ako au o ka umala ngai le ku poimege e le la ko so kanga le mali o ko o ngala le mafu mai me ia ka ke mai aki mo ka ko fa pe o ka ko wo fo ngai me o ku ai e mo kwa ke le al pokiki o le si me si di o nga mari e la vai o le mo ri ngai pule ai ka pule nga yo leo oi angal kang o ke mo ki ngor kangi le or kangi ali ku ngai o ke mo mo ki ngor lava o kangi o sesi o le ku ngai leo fa kingo le mori anga le wa al me fora le leo ka ma fa pe le kero ka ko pisa ai le ase se le fast o fa yese kangi fa sangai i kanga kangi ma Susuga wa le fa ngofia e kangi lo ai e se le chapipi ke lo popule popoli bongi po ai e kangi lo ia lokale kangi lokale langa la fa ka ngule o le fa ka ngule le mka upule o ka wa ba ku kangi aka ko ngai pisa lava ai le ven kangi le kalango i me ia fa msingonga private prescription mo me fa penga ia ai e kwa yanga loka se silanga e disio ka ko le pese ka sanga i ka ngai ka pisa ia ia le la ko fa msingonga a ko le ka ko anga i me kele ai pe folinga bai o le ke va bele ki ka bo le uri ia o ngo le fa kingo kangi ia bai le wale vanga kupul me ya pule ia le wa foka mo ria ge ia ba ko so ku pule fa pa kal wanga ma fa nga solo ia fufo ai o me ka ko manku o ngai me o malava e ia le so kanga le mali o kwa se mai se fina no i lau sunga nei ataua o le maua mai tala fai mai le tatu tunu e fa pea o le maua le lo ia o lo tu la i mo le matanga duenga leo ona oni o le tele ma le ano e o sori ngā tu la fono Samuelu sa fai e au fiai mo le swing o ingoa le fa pe fa se fulu na swing o le ri ia
Whaatasi ai la ma nisi fo i o na winga pa ai lona soifuanga i teimi umawai. E pe ole na ua whaita wina i lo ia o lo tūla i mōre matanga ruenga leo leo. O se tūlanga whapena ua i li tata ai ele matanga ruenga o leo leo e te tala i tua Samuelu. Ona o le puipuinga o le sanga le mu o tangata lautele. O le atonu a se vaenga o le tūla fono e ono mawhai e ona le pēla autinga i a sesi. Mai tonu o le wharepuipui. O le mea ngā le kau o whakakolo ia. Wa foi o le lo ia ko leo leo. O lau kau ai uma mea la ngofo manga ia. Foi le justify ai le loka ingo Samuel. Pēng whakula o kala wo ai ngā mea le Afia le mele ngā wako Samuel. O ngā walanga mai le lo ia. Longo winga o ngi mea foi nge whaakele ai whaamanga ia le lako mau. Ai kakolo ia la kaulang ki kilo lo ia ku se ngau mei. Kelo maua kwa se fingau popol kakolo ia mka upungi. Ai le foke o ke mafau na baila makanga foi ala ko sa kam foi sa i se lengi ma kam foi soangi ya Samuelu sa ka mai fa pepe lua epe ko lo ia Samoa ma o lo ia lua epe ko lo foi ke si paku fafo wa lela makang ka alo lo ia Samoa langa le se lo ia palangi i mei e makali foi lo ia se masangi umala ko masangi umala ko e fai foi lo ia ngalo nga morisi lo ia e fa penga mo la ko foi profession ma la ko dio se longa lava la ba ku se lo ia pafo o lo ia li o le nga ba ya o le la fo linga mai o le ku fa le ko wai ia ka lo nga lo la ku lo ia fa ka ko lo Samoa le ia nga lo ia ke lo le se ya nga ba o mala ko ya me lava le o le masangi nga ma me fa pege ya le la ba ya ku o maro si sa o lo ia le mala o nga nga sa ya o me nga ka ko lo ia fa ka kire ka fa ma mo panga nga sa ulunga le fo nga le Polokalame ngi ya si ka fa ka nga ka ko lo ia po le me wa le filemu sa me o ka le pisa mai ai sa me o le finga o le me ma fa ka mai le me le wa langa mai le nga sa lo ia le ai lo me nga le lo ka sa bu wa umanga case wa umang kuri fa sa langa sa bu nga me ele ko me nga lo ken ka upule o le si vaenga o le la o le aso e ilo inai le mata upu autu lava e whaapea ona o le tua inga tau whaaleanga Samuelu i se tangata a le maua i le lipoti ale a le leo i le lo ia leo e whaapea ua kere manga ngwa ina mau mōri mau e whaakauko ai le o ia se tangata fito i tonu i le tangi ua maua ua whaatauto e peila ua o manatua ia le tala le nā mai Samoa ona ua e whaamanatu mai le tūlanga le pe fōringa mai o le kangi sisi o le hita pipi a o lea la e maua mai tala e le i whaakaukoa raka kai angarka ia voi me o fai kel fongi le e fai kel fongi o mkwa mkaukia o mea ia ko kupu mai ko ka kua kungu sole o le mea ngai la ngai mea o la ka lai fai kel fongi ia ku whakaukoa kai fai ua mai foi ka upu foi le o mangkua foi o le sovalele ke ngele ka uele le lo ia mai ke ngusile Samoa le keisi foi le ia Philip Morgan o le lo ia nga alio la ku ngusila King's Council nga la ku ngai sa fa lang fa ka nga mori mau alio ia o masalo nga fa mai ko fo i vile so sale ke ngai o fai ko ala nga le ma ke le lau bai o le un kwa la ku le lawa le keisi le ngusila e fa kala ngoa ngisi o mori mau ia ma ko le fo mori mau ngai o mori mau susu nga ali o mali o kwa ya a kongula o fai kasi le fai ko okay salo lo confirma nga ka Afiafi ia e details fa kala nga o ka pule si o le so
e whaaleo e pora sulus fulu e le whape e whaiai. Ia, ai, o ke longa le lava e ofia kulava le, e ofia kulava le avangoa le e bange mai mo ni maungei, wa venga le ka whewhenge le ia sa, o nga awangi koe kele mai niso ka inga mangiso mo ni mau me whapenga. Ia, e whaiangara ko verking o sa ma loka me whapenga le whinga ko ka le whinga ko ka whai ai o sa ma mawhawhau sa bange whawhonga mai la kungu. Io e moni el saunanga wa e pe o tūlanga umana na o i ele tāpenanga ale lo ia leo leo. O whaari manino mai a. Ele o sisia tūlanga e mafua ona i tatala tau e tala mai tua Samuel. E ngange ke ua kolosi Samuel wala ko mori maula i e nge kai. Ia, ai ngungu ai ror ka kolo ia re ka ko ki fa moe ia i o la saonga re muai ia le tūlanga o lo ia le tau finga o Samuel ai toi ta se alfa sidi le fai el tama ftanga ona le tataimi a Lei'ataua man tua fo ia o tau sa ilia pea ia se tūlanga e nino ai o le ao o le fa amsinonga le mta upule nei sa whaailo mai e iai i whaatala noanga fo ia le letiore i Australia ma le ale i le pule. E pe o ia le tangata Masalomia numera tasi ma e o le to tele fo e a manatu o le tangata o ia lava o le kangaka na maliu waitu au. Sa tele a ina aninga ai manatu o le ala i le pule. O le a mōlia fe pule ai, o le a mōlia i la auli. Ona o le la tau mawhai fo i lea e ka ofiofi Samuelu. Ai wa o a i le lei ma whawhau le lei ni pepelo e mai ese mori mau o Samuelu. Lena ta ua ia le alu o fe pule ai a ngai tua i le whato anga le nā isi umu sa tu ma sina i Samuelu. Ami, ona o le fsota inga o Samuelu ma fe pule ai i le wafa ainga. Ia, le nā la le ua pe ua whōringa mai, ua tino mai i le tau tinonga le nā, i le mau le ngā ma ngako le ala i le pule. O le a kaofia ma mōdia, whaini mōdianga i whai pule i e tōrua. O le minsta lango, ia, le ala ua whaulu la re tangi le lima i a mōdianga o pule i le wāre mai. O lona winga, o la audi la le si la so, o le aso whinangaroi. Fa ua mo la uri le nga aper ka vale la uri. Ia, e pe a makar ka vale Le nga bakal ka vale o ke le ola para si mori aga la uri wala ka le mo mori ka vale la uri ba pe pela ku Susuga ko fa fo ka vale. O ke le ola para si me fai ko mo la uri pi ko lo ye pule o nga ngai be o mala le lava ka fai lava pung ngai be o mala lo fai ngai. Ia ni le ka ko mai ka pe ba ga ya sila ko ka lo gal baka o ka o fe kai ka ko nge le o mai bo ma la support al pasa o fe kai ka ko maka langa e ma ga yo sa ka foi le ma ka se kauia ya ke o le kau la ka ba ya se ko la ga ke le nge ya ai ke o fa ngola ka wa ka ya ka ba vai la fa ngola ka al ke mi ka ko mai ka pe fa ali ko fingalo fa so o le mea siling ka ua te au ua lava kei kuon ka upungi. Kusa lava pe o ese le pas mai whai ngā malo. O ese lava le lava kalongon ka upungi. Ua kasi kem ka upun ka wha inga ya whai ngā palok. Pea le babe ese loke no sem ka upu loke mea nge. Ya ise si foi ku so foi inga ke le foi kemi kau ke lafo le wha mabafa foi le kai le kua ngai o nga ka wanga bio foi manga sa wanga le ka la fe ngai mo le paling ai ka ko piki foi ku e pa wale le kua ngai le ngai e kua ngai I ku por ki fa valea so sko nga be o ka wa be ba ele cha pipi mai mau lo pe nga ku ai mai se pa ki foi le fa o nga ko ngoi le fa o nga ko ngoi le ka ko le lopo
o whaafenga whai o ngō lea ngā ta pipi mal fast mai ka wo foi wala ki fo le kula i mo se risi paki e whaavalea kua risi le ki o ma i mai ai ya mai mau ngā whai ronga kele ma ngā mea i me kakalea o ngam kakalea loa whaasoa ma whau ai ai o risi la ngā kai whai kauke wai whapea ya o mo kua masoa la mal fast o ngō ma losi fo i o kau whaaleanga ma ngai lo fai e kule ya ele ka o se ngai me o se ngai le ma se me o faro ko ngai ele malo ma ngai sa nga kule pa fai ka lo ngai sa e ngai me ngai ka waku o la ngai me o ngai ele malo ar ke la me ele on ya ngai ya kangu lava me le anga mo mai ka me le anga la ke la me le anga lo me le ya ngoma la ile wo le aga me le nga mai anga mele anga le mai kaua ya ai ka ko fa kai wa ga le ye kule e pasa sa o me umala e u anga se sela wala le pasa sa o ai wa fai fo me ma u e fa nge mau le ai le fai nga malo ya ma ka fai fa le me a wa nge i la ko e u ya le a ko pa e liste e ka le pisa ka ko le pisa afkai kele wa musare si le kule ngai ka ko lo le ngai la ngai le cha pipile le fai nga malo ya ai o se nga fa afkai ngai i ka ku fai pe e le nga ka ya o lua ngi si fo lo fai anka ko nga lu fa kasi ngai me inga ya awa lava ngai saung me valea a fange ai la ko lo ka ko fai nga malo a me sem ka kele le ya kwa au o ka kele le ya ku le epa o mea ele kaunga whangaloa ma le kaunga na kongi whafo ma kako whape ifo ka kia iwo karongo sofo ngā mea ai ar ka kara kou i ele fia wharongo i karongangi ia makauri or ka kou singi wha moe lau whasala lau i kako wai aku whaise mea lea pe sao pe se ai e whaise mea ia ka kou pe a whai kau kula mea kan mea ngin karongo mea la baso foi karongo le ai ele mea ngin karongo so or karongo so inga ia paise mea mi kong i mea ele le vai ele vai ko ele manga ele vai ko ele manga mo ka kai man ko la ko le Samoa ka ko ngai fa ka fia ia ngai fa por si le vai mai ko fa nga malo ia para lang mai le ia ka fa kula la le te lo ma mai kole wole se para que le mamla mai bela fa Samoa ya le menga le inka ko pisa pe langa le nga ka ko kem salo fo i fa nga malo mala vale e Australia musila Amerika ma a mai se Commonwealth ele ai ma se ka yo pong sai mela fa Samoa a oi le kul makai kai nga le kul makai kai nga palmia ya kul makai kai nga le al fonga kalai kul makai le fanga nge fai unga fai le fam singong ya pese o menga le ka ko pisa menga le ka ko langa pe kar ngope au ala wa ngai ku ya ai fa kai mor ka ku so foinga i lo so ka fo ia kulepa mar ka ko le kio kai pa ponga Samoa se ka foi fa so va ngai fa le o ma ba ngai ngusile ya o le nga lava inga ia ka ko fa so ele o ya au se ma oe se kongo me uma a fa so fa ma fa inga ia finga ngaro le ku ia ma foi la ko afi filinga ka fe ngai mo la ko ia o sa le ka o fa so la ko ia vole si la fia le ku la ko isi me fa polkiki e mai lunga isi me nga isi me pe la ka ko la nga me nga le nga me nga la nga le mai polkiki ni me le nga me le e mai lunga ya ka ko la nga me le ku ko le lenga e foi me le nga lai ku ya o ka ko sa me nga esa nga ma ke fa e mai mo le nga a wale lei whaftai o le ua longo maua whafonga anga Samoa ia vaenga umai pe ona e sau noa iai
le nei aso e tenane foi o le tāua fetu whainga. E moni ai ia lo finangalu. Ia, pe ia o tāua murumuru ngā veve ma ka whasoa inga. Ia, o ia le na namu e angaia ia le tātou whainga malo i nisi foi o mata upu. Ia, a tonu ai e whaatinga talinga whaakinga karinganga ia ka maka upu ia ka ke ia o ke ia manga ia mai se isi vaenga se kasi pe luo ka whirafrafo inga ai mese so finangalo le ataua mo le toile nganga whaafitai ia ai la whatuia i sau nuanga whaaiu ia e tātou te tau mai vai ai ma pa io le au mafuta i le nei taimi ia te nane whae o sau nanga e whamai ai ma tau warunga ai tā Polokalame. Ma wala wale nganga ma mga ko foni e Afiafi wa ma loko maulalo i ka Polokalame o fai so pe le aso mo le vai aso. O ke longa e ngisi ko i le fifia iai. Ai e koke aku ka fifia iai. Ia o le nganga whakai nga e anga whai aku ele ka ua paso ala whai paso ko kere la pasa la. Ia ai o le nganga whakai lava ia o le o nganga. Ia a besi foi le whaafonga wa le ingi se whaanongo whaafonga mai ka pasoange. Ia le la ngai whai pe o le o vai a kua whaapopo mai lava ia ko foi o lo fia whaanongo ma sa me foi le shopping center ngai ala ko ka le ka ka ko Polokalame. O le wha ia ala e wala umba so le la ka ko Polokalame o le wha ia sa foi si no mo kua mai e ka ko pe ku fa ka o le fale ku ya ku lo Polokalame so foi ya a ko le nga ka o a ko fa pe nga foi isi a pe si o le ka ka o e la ngor ka o Polokalame le fai e lo ai le ka o lo nganga ma lo nganga ku le pa mar ka ko le kio i le malo le ku e aso uma vai aso ia ia la ko sa vali foi e beses mai ma fa kai mai pa penga ia ole nganga ga ele ke fa kai ko lo ka ku ia ai fa si la vai la ko olo kul pe ma kul kai mai kai minge o ka ko fa so mangisi fo fa so lo pa yo ka ko le kio ai ma ngei o kilangi ma ngele ma ka fa lo ma la lo le ka ko mau ka ngei o lo fai inga fa so ela ku ia mo le ku fa kai ia le fo ka mai le weekend ia lo fangia le ku ia mo le ku ko so fo i ko fo ngei le nga kai ka po inga ia a me se fo ia sa nginga o ngei weekend ia ka ko pera fo vas fo lo fo le ku la se pusala ia o pasi fo nga kai mi ma pa ke ai le nga ale nga la vai se fai ange me o le lofai ka ku e fai o sei ka ses a ko mai ka mai me fai ka o ka ko paso o me mo le le o le ku i ngai fa sa fo ya mi o ka ka ba ko fa le ko mai ya a le nga so foi nga mar ka ko le tio mar fa fo nga ko mai ngai ya mo ia le Afiafi ma fa so foi o le wa sa no e tulanga ia le titi foi le nga whaafitai le a tau e tu sai o lo sao ta ua i tātou Polokalame whapenei o lo finangalo ia ma sa mātou motunga awha ia a tonu e soani fo i lo tātou o tunuu ia mo nisi o fuafuanga o tātou langa i nātu ia i tūlanga o whailo inga ma whiwhasoa inga o whinangalo e te nane fo i na ia maua mai whaafonga mai al tātou atunuu ia ma tai o tātou whainga malo leo whaasaporia mori lau e tusae o tanoa whanele le ia tātou ave lea ia le fo i ua e whaamatafi le tātou maafutanga e le toi siri se leo lo whangia le tuolo soifua ia maua pean whaamanuianga ia le ngato malo silutino ma le mawhauwhau ia a o ia wha o loa tawaina i li tu wha le nganga lau sunga le pikopo ia tu sai o whaiwai li tala le lei ara lo whatele atu tu le epa ma le siu whonga le taia whau ia ma au nei soifoia mai Manuia lo fatua soifua se foru ma le 2 minute ua te ai le valu
Ia, o le ua ma vai atu le vaenga o le tātou mafutanga ma le Polokalame o le nei aso. Ia a vatu se pese le tika whaakoma e foi o tō whinangalo. Kako kou lai loa e tau mawhauwhau ma mana tunatu I nei whewhesia inga o pisa mai e tātou tunu. Ia le ia le whai ma whawhiawhia I singoa musika. Ia ina nei te ia ua ma mawhakere se whinga ngalo zesi. Ia ngā whaane kongo e re I o mai rasa. Si mai nan whawhonga te pesele. Setu olela Mamboto ifu ayo umai le pongisa le taimilea o le tawa Afiafi Uma fafama ua sautua lasi Maia oe hani Lamuna na le alofa ia Ue e tumapea Ilo ulotoe Taimi umalava Na yo fulinga Etu mai bea Peo se ata Na yumanatu Uana olamona Olotafia va'aiatu E whaingata e pipi itia ae Mamawala e mama e ifo manu tabai le vasa Lamuna na le alofa ia Ue e tumapea Ilo Taimi umalava Na yo fulinga Etu mai bea Peo se ata Sasalamai o te Lei'atauina
Maya to Maunga. Wela taimane o te tuai yo mawhawhanga. Muna na le alofa ya e tu malpea ilo ulotoe e mana tua I taimi umalama na yo fulinga e tu mai pea peo seata. Talofa o le siufonga o le kai au fou mana ta mua mai Samoa. E lima molianga o le li faipule i afpule a ifa sa valu fai mata sua. O se taunu ungol susu e ngā leo leo so tanga umalava i le maliulilo le li ia o ngole NUS i atu au maletino. O nafi le na moli mawina i leo atu le faipule le ofiso leo leo peta e tasile i tū lanta o fiai atu tala i tua. Mai tato so upu i tonu. O molia le faipule sa ave fo i minsta langolango tanga lwengo leo leo. Masalomia ngai so tanga i le whaion tau pulpulenga wha soli tū la fono. Peitai, o mai tau wina le molia ngā leo leo le whaion tau pulpulenga o le atato tuliloina po o isi tangata o afia i lea tau pulepulenga. Lea ua ta ua mai tonu e so tanga i povi lea na moli mau Samuelu sa ia wha ta ua mai se whai lafu manu isi umu. O le fionga le faipule a o ave ai masui min staan tanga lwengo leo leo. E so o lava o la ofisa, ma le ofisa o le minista o leo leo le fionga fawalo Harry Schuster i le mauta o le malo i le fau. O mo le mawino o le val na sa wha atinoi ngā lwenga i le whainga o whaamtalanga tangata sala watu ilunga. Peitai, o mai ta wina, o le wha ngā solonga lava le whai nei, e wha solo tua ina toi langa ane ai i lunga leo leo, ua wha malo loe le konsina, talu o la so tanga i le mta upulava le malio tu au ma le whainga o susuenga. Ai le tuliloa ina o le tau sanga Samuelu e te tala ia i tua i le aso nafi, e le o maua se taunu unga o le nata al sanga, ma tu atua i le aso lulo le vaya se fau, talu o sa unoal wha amsino. E mana o mia so na taimi e whaita wai wha maunga ma wha amataranga wa watu. Pe tai o le aso lua se fulo februari le aso lua le vaya se fau, lea ua atofa wha amasino ai Samuelu i mōlia ngā leo leo. Ma fuai o na tau fia i le whaio wha amataranga wha aluma luma. Whaamtalanga umai a Samuelu e so tanga lava il maliulilo le li ia onga o le NUS ia aprila lua o lua tasi. E tato whaatalanoanga mamatua le li ia onga i le tolu tau sanga taluai. Pau lava o lea e o fofo i le loto i le tangata na solia i le atali. I le solia lava anu, ai le aise i tu e fisosani atu, wa tuu i le solia lava anu, ai le aise i tu e fisosani, ai wa tuu i le atua, o ia whaia le whaamasinonga tonu. O lo ofo atu pēr le Community Engagement Unit, le CEO al mtanga rengo leo leo pol vai ngai ngafam au nangalau tele, i tama mateinea ongo le Universitatea wa Samoa, e fia malama le au nanga wha leo leo, so ta ia tu pēr la to i lungo le Facebook. O le CEO leo leo malana vai ngā te e wila mai tua ta Afiafi sa a wai umai le Open Day, a le Universitatea wa Samoa le asuna fisule mo Februari. O se awa noa na mawaile so tanga matamaitia onga mai kolisi ma onga tulanga lua. O ta ole tula wa leo leo, le tele lava i tamaita ia onga sa mafuli e fia i loa. I tu aingo ngā luenga whaatino e leo leo maatangi ai, le avea o se vaenga o ila tau ma leo leo le lumanai. Mai o se la sanga i luma mo le mata ngā luenga, so o tanga whaapea matupulanga talavo ai mai se ia onga mawalunga. Ta ua fo el pulenga mata ngā luenga, o stasi leo vaenga ta ua tele, mai la tau te ave fo'i le amana ia i whanau talavo o le lumanai. Ai o whana naunga ia ave ai fo'i la tau ma leo leo ai oni tai mo Samoa ia so o i luma. Whautua mai ai a whaia iai se tama po se teinea o ngai le i o ane i la tau tuli manu i le aso le Open Day le NUS ia so ta iane mo ni whamtalanga i le au nanga wha leo leo
i lunga o lana Facebook. E sili le lua se lau tangata si iwa o mea mamafa mai e tumoto le Pasifika o le a awa ia tui ta longa whaapitoa ia e whaia i New Zealand i le vai sa fau a sa lua tasi le sa lua 5 o Februari. E awa ia tufo iai ma le au si fili a Samoa. O le au si a Samoa lea na sao noa ile minista ta longa le fionga lau matia Manu Ringo Matthew Purcell. E whai masui o le malo ma le tunu o e momoli le wha malo si au ai o le wha Manuia. O le ta longa fai tau lia New Zealand vai sa fowe lo ai tangata o le fo i fa anga ya ngavaa mo ta longa Olimpika i falani. Mai le lua se lau o le au sii e au fiai loa dika tou o Papua New Guinea, Chenli Tengu Winnie o Solomon Islands, Aileen Sikamatana o Australia, Don Opelongi o Samoa, Mataniela Renipongi o Fiti, lea o le atau va o mai mo le sa ili o tangata e ngavaa le Olimpika. Le sa lua le vai fau e amatai le Oceania Senior Junior ma le vai ngā talavo i New Zealand. Ia popoto whanau wa Samoa le isi tau la inga o Suasua le malo Japani e a fuai le whaawa waipea o na ia fausia whale a onga ma si itia tūlanga tau si o manga wa o onga le tātou tunu. Mo le mawina ai le isi fo i whale a onga fau le o mai ale vai o sanei. Mo le a onga tūlanga lua le fio anga o Samusu. Fausia ele malo Japani. Whala onga lea o mai ai tu salona tau ma le selau iwa o noa fe lua selau iwa sfuru tupe Amalika, 5 selau lua afe tupe Samoa. Ma whaaftai ai el pulengo lea onga ai al ministan tanga luenga le malo Japani le fisosoni. Sau nole sui o Japani sau ninga talai le whalea onga. Whana wa onga ia avele nei whalea onga fau, ia wha o Sofia aise nau ta inga ma le fia ia te o tau. Na ia to anga e su sa ili le whainga o tau mea onga. Ia o tau wha maoni, mau stai o tau mātua, ma whaia onga, a wai Manuia ai tau o langa o oina i le lumanai. Le nā saunuanga, sa whaia ili ngana Samoa, ele sui o le malo Japani. O le whalea onga e au fiai potua onga tele valu, ma le potu mō whaia onga. O molianga o le au maia o loa e le whaatangaina i Samoa, whaasanga i le isanga lua i le official Tuesday, le songa po e leo se furulua pesta, ma wha Manuia na taunu wai le whaamsinonga i lana whaasalanga e tolu a Fetala i le alii. Mai whaamsinonga le ta upu lea na mawaini o loa o mea ai e le official Tuesday le wafu, sana nama iai tutonu whala au whaasaina o aisa maliwana. Mai sa whaatuatu si mai i apu e leo peitai. Sa te ena e lea li ina te lei loa le ngona au mai iaina o loa. E ta e mai tātou pā anga i whaamsinonga i iaile tula fono whaasanga i whaarufale mai o loa e le whaatanga i Samoa. E lua mai asa utu inatu e le whaamsinonga i apu e leo e tongtongia ne ailana sala a le ai e ono masina i whale pui pui ai. Ata mua nā siu fonga o le kai au whau mai Samoa e Manuia tolu mangal nei fo yaso. Pensia, Manuia tolu mangal nei fo yaso. O le ua los furma le 5 minute te ai nei le tūlai valu. Ia o talana mai Samoa. E pei ona mori atu i launungana. Ia manino le lei. Fola sanga ma le au ilinga mai e le fionga ia le lua. Ia o talafo i mai lo tātu o tunu o i tūlanga o to'atunga. Ma tā upu o ngaunga o lo iai. Me se la vai wha sinonga o lo ta pisa i nei lo tātou te nuu. Ia, whatasi ai ma vaenga o sori ngā tūna whono ua o tātou le mai loa po ngā whia tonu o iei le sao. Ai masano o le a tātou manino ai tūlanga ia. Ia, i se tai au o mua e whai e le tua e mai e ilona malama. E tu sai o vaenga o lo fina wina ila na mi o tonu. Ina ia mawai se tonu saa mo se tonu mautu whanofo ngofia i fo i uto fina ngā luma so mantu langona. E tu sai o vaenga e pia fōringa e mārie ai mātanga o lo tutupu mai lo tātou tunu. Whaftai le rua tu sai o rau aunanga ea tonu tātou toi wheroa i ai fo i se tai au mua.
le ua lua sful mar fitu minute te ene litu lai malu ia whawhiloa ma whaatalo whātu le pai o le tunu ufuta ma futa mai ma ua mai na unanga le siwhanga le tai whau e le ngata o i nātou o lo i lunga le Facebook page le ne o unanga ia ai o nisi fo o le tunu o e lo maua lo tō ma futa mai whaatasia ma nisi o lo i lunga le YouTube whawhiloa ma whaatalo whātu i lo tō pa ia tātou peselea ia e vai foi o le ni vaenga o le tātou maftanga. When the people meet to meet the love at some time, Rasta man keep in a deeper feeling. It's a kind of love that costs your heart forever. Kind of love we need to have a brother. Warrior of love. Warrior of love. Warrior of love. Warrior of love. Warrior. When the people meet to meet the love sometime, Rotaman keep in a deeper feeling. It's kind of love that goes your heart forever. Kind of love we need to have a brother. Warrior of love. Warrior of love. Warrior of love. Warrior of love. Warrior. If you want to know the secret of your lifetime, it's a clear mind from all evil thinking. Doesn't tell you have a living to suffer. All your life you mean to can't be other. Rastafari. Warrior of love. Warrior of love. Warrior of love. Warrior of love. Warrior. Warrior of love. Warrior of love. Warrior of love. Warrior of love. Warrior. No merino if you feel more only. O kapau de tu ta ke ngai anin. Kala polo ke o kyo kaunga apisi pangatako o kuhe ina mane. Warrior of love. Say para file. Warrior of love. Warrior of love. Warrior of love. Feeling of love. Warrior of love. Aloha Hawaii. Warrior of love. Robin Graffiti. Warrior of love. Malala Tonga. Warrior of love. Polokalame Samoa. Warrior of love. Kiara Maori. Warrior of love. Yara Tahiti. Warrior of love. Warrior of love. Warrior of love. Be happy of love. Warrior of love. Rastafari. Warrior of love. O le utu e lua sfulmare minuto ntale ni tunaiva i oe te whaiwha sana masina e whapena suinga o le tau. O le si fui teimi o te tau ana whaisina tātou rekei. Ia o nai o tātou uso mai tonga. Mana lātou whaili. Ia o lo o whawhiawhi atu e pe o nautou whawhonga mai ai. Ai,
e whaau au peo no tātou mawhau ma manatu natu I tūlanga ma ale pei o le a ngā iai ma taula iai ma natu. Ai mese o le wa ai ma mau atu I ni tūlanga e pei o le e tau leo tele mai ai le whao sofianga o manatu. E aua ina whainga tāme o lo tupu mai le tātou tunu. E oi. E peia ona o tō maua I whaasaralaunga I lunga o wālesi whaasaralau. E le iti o I Sini, Australia. E fwoi ai tele ai na sai hei lea tunu ona o winga le mingao tangata. Ai mise lama le whaapaia ina o ngutu o ia fwoi tangata. Ai mise lama I le tamaitai o lo o iai whaatasi. Tono le wales whasalau lea. A le meo fwoi. E reanga o maua le amataina o la la tutua. Se o isi a kanga kasau o la sa marosia le tautua I a tuila epa sa ila le moria na ngoi o tupe o Samoa ma le whaadilo lilo ana fofuanga mo ele o le atunu e whaatawatu I a saina. A ua sea wha la vare swinga o lo iai. O le tūla tanata maila o le mau o lo tau wha populatu. Ona o lunga o le wale si whasa laura. E peo ina le whaatala noa mai e tūla e pama limoni. O I fo ila le mapuna mai e whaamatalanga. E peo na tautala pe iei limoni nisi o taimi. E whaapea. O le aiai a se taimi e mō li ai I a whasavalu. Siari I lea whaipule leo o I fo I o. Lena a vea minsta lango o le mtanga duenga leo. I oi. Ia. Ona o le amoria ia. Whipule ai. Moria whipule ai. Moria la auli. Ona o le la tau mawhai e whawhau ma tau pule I awala pepelo e whai mai e le moli mau o Samuel. Le a ua tino mai. Le ua tino mai. O le ua amata ona ua tau fia ma o le ua aninga mai I le fongo o le tātou tamaitai o lo o mai tala mai lo tātou tunu. E lima maulianga whasino ia o lo o maulia I nisi pura. Ia. E eirane manatu. Mai pe o le foi no utu e langa ia manatu le ma fasiringi ai le atau o ma tal noanga. Ia pe e le o ba ai le atau o le tūlanga le. Ai o walangona. A fai o opu ia na sau noa ia le pule I le litio le ai la tau Polokalame Masani. E awa ina tupu. Wa lea la ua mua fai le whaai unga ia whepure ai. Ia no inga o la auli le laso. E iei la le misterio te lea la o lo oitua o mea ia e whawhau mai nei. A wā o le mea moni aia. E tu loua le matanga luenga o le malu o le malo. Tanga luenga o leo. E le whaai titia le anganga whaaloalo I lautou ngā luenga. Ai me se fo o le matanga luenga e avea lunga iai le sila ma le mātau o le tātou tunu.
e ala i tau whaiva tau te whaamaro sia ai le tūla whono. Tau te leo leo ina ai le tūla whono ina i tū mati e malu atili. Ai o le tūlanga e peo na iai. Le anga o lea ua whe pisa ina, walia ina i le ala. Ua whola lava i le ala. Le to e tali tonu ina o lautou fita. O lautou fita e ala i ngā ruenga. Taro whai. Ua sa tia tuai mama ave le fua i nisi fo i o pa ia o ta mali i o le atunu. Ai te nane o alo whaasino i le atunu o lo o mone la latou manatu i la latou tautonga. I le whaafao ai o latou a au i lunga o le awhionga pa ia le atua. O le tus pa ia. Ma ola pe i o latou loto. Le whaatino i le whaamaoni o la latou tautua ma e ala i le tautonga. A wani. O le a ua sa unua ma fetalai ma alalanga. Ua fe ei le atunu, ua fola i le ala fina ngalo. E le o se matanga luenga o toe tartonuina. Mai ua whailonga fe sili fo i la i le atunu. O fea a sulu iai. O fea a sulu iai o lato maftianga. Pe a whai o le tūranga lea. Le isi lava upu. O ai a malu ai. O fea se matanga luenga o le a malu ai. E pei o lau tau whaalaninga. E malu ia te o tau tangata o le atunu. E malu ia te o tau le pa i o Samoa. Solo whai atu. E whato ai atu whawhita au ni matotu ngā e tupu le soifuanga. A wani. Wale ai. Talo whai. Ai a fua mai o tau taitai. A tonu e to la ititiani si o lo o nā muleanga e le sua umanongi. O le toa iti le nā, e leo le matanga luenga atoa, e a mata mai lautou minsta. E oi. Sauwaila e le komisina, sui komisina. Ia, manisi o whaifu spau whangutu solfonua o lo, e le matanga luenga. Awa am vea lava i la tauna. A mea ua nā muleanga e le sua manongi. O le pa ia o le ofisa ma le matanga luenga o le malu o le malo. Talo whai. I le atunu. O fea o le ato e maluai. Ia na whai ana whai ana nafi. Iata tuu mai lunga o le Facebook. Ua ngangana mai eilau taulo ia. O mea na tutupu i le tua nai i le soifua o le tau le lea o le atunu. A le wa mai i e whai ma awala. E mau sao whanga i le tau fiofi ma mau o loto. E le te talaina i tua Samuelu. Talo whai. Ua tau le manatua i lau tau tautonga. Mau tau whaafafonga i le musumusunga i le angangpai. Ua matua mea noa ia te tau le mea o le tautoho. O tau manatua nea o le tuspa ia o le afionga o lo ta ua ma whaalani i lau kerisiano o afionga pa ia le atua. O tau manatua nea. Ua na si na tusia nea a foilea. Whaile nā mo o tau. Le anga ua tau le mata tau i le atua. Na o tau tutupu mai ai. Ua tau le amana ia fofonga o le atua o lo ia te tau. E pei o na whai ai i tātou umalava i le whatusa pa ia o lo tātou atua. A ua tau ngā wai atu i whaoso songa ale ti Apollo.
e ala i tangata o lo whaatonu ina mai o tau itua. Le au ki a poloafi ngai fere le yange ma la ko whakongongo ia ki oko. Leanga o le hae aninga mai a la toua tala noanga i lunga o la tau le tio i lunga o whaatala noanga ma la tau lava miria. O le hae ma mulu mai whafo ma o la tau ngutu. Sa tala noa i le komisina, sa tala noa i le minista, sa tala noa i a tiai le leo. Oi. Ko i keke hao se kai me mao mai ei. Sa avatu le whaatonunga i le minista, sa avatu le whaatonunga i le. Ia. E ao, e iai ane teimi e whaangangana ina mai ei upuna. Tūlanga nā o le ue ai. Le a ua tino mai mea sa alalanga so ai. O le a mōlia fe pule ai. O le a mōlia la au. Le la ua amata mea ia fe pule ai. Ia. A tono le tūlanga fo le nā ua ma ai ei. Ia la au. Te le tala no atu nei e whapea o nia ua manatu mani tūlanga ua o whawhatu. Le ilanga e fua i tala ua umaona whawhawhonga i Samoa. E le o nisi fo e ana sa uno ai, o tau lama, o a misa o lua ia. O e le tu o inama a veama tangata masalomia no mena tasi le maliwa i o tu au. Le e fai pule mai nei fale ata tolu. Le e sa unoa mai e le sunga ia mau hunt. E ala o na avau mai fo i o na lofa ilo na i tu malo. Tu salava pe ua vai ma wha numero le tasi rua tolu wha. Ai so se whale aka e pele ia ki ia whale aka. Ia maa lia ilo mo le fesili muri le nana pa mai le fonga le sunga ia mau hunt. Ai a oi. O le aso usi la fia i o se whale aka. Ai ano whale ata. Ia maa soi ale li. Elo no winga. Elo i moni ala tala i o te whalongo i tangata o le. No ure o vaitele. Nei. E mako kwhelo e ar kelo kaimi. Ma mako maa uai kala le soi fuoranga sungarea. O le mela ino ai foila. E ngā le fi eia kuingei. Ai li ai ma se pa ufai i sa moi o la to ai ngane sa. Ai a whaila e moni la la tau taulangi e leo ni tangata vaitele, e leo ni tangata whaleata. Ia, lea lai ka whili sa ungo ua maka ngā haile. Tūranga lana. Si e tātou tūri mata ia tuala ia sa unuanga sa whai sopea. Le ua loka whepulea. O ila le la so. E tusa i masuafa ua lewa na alalanga o le a molia o le a loka. Ioi. A o le tilo atula. Talo fai. Na tātou whainga malo. Whai o toi whapena se whamatalanga. Toi titia tātou atuai. A le ala le tūlanga le uiai. A whai ua ao la langa ua sa unua toi titi atuai. A le ala le mele uiai. O le ua sau le whaupunga, tasi le tūla na tau fi ai o na toi ta tala ai le tua o le fionga i whaipule. O na winga na loka. E mai lau tō wafonga. Se whaipule e whapea mai ia lau tūstala ua toi ta tala i tua, o na winga na loka. E uina o le maa ua le whamatalanga.
Nā ngai leo leo i le maota o le li faipule. A ua tau au na pongi sale a sona nafi. O na fai lo leo le tonu. O le a usua tu le li faipule le mtanga duenga o leo leo. O le sau neu sa lau tustala. E tasi le itu lao na tu e talai le itua. Ai sa tau fia i leo. Na ua fionga le tamai tai pale mia. Le sui pale mia marka peneta. O le asau tau whaafafonga ia whaupunga mamanatu. Ele wa ova e alane tuai o sau tau ngā yoinga. O fea le a mai e mama fua mai ele wha matalanga le koi kiki ka kou a kuai. A ole manta watu la umakua ova ar kuai o kou. Ma sau tau fua fuanga e wha tino le mata upule nei. Se ua lai loa Samoa. Ua lai loa Samoa. E tau wha vasenga i fina ngalo. Po feo ta oto il sao. Ua o mana tua ele whai ngā māloa Mexico. Eoi. A tonu wa auto su e le tala anga o le māloa le o Mexico. E na tū lai mai ao le au mautofi mai se e i tau whinga maurulunga o le atunu. Ai pule ai ia le au tratila sa a Mexico. Tangata lau i loa e le ngata o na tau ta ua no me la tasi o lo sa i lia i le nei atunu o Amerika. A o le lalolangi atoa. E ao ai suafa o tangata Mexico. I le ke li vaina i tu ese o le lalolangi o whala au fasaina. O la konga e o le pūlea le whainga malo, la lafi tu o pūlenga sa uama. O te le whape atu la ua whape nā la tātou tunu o. Ai aua ina whape nā. Nā na taulangi o suafa o ila tau ma tō whinga maururunga o lo tātou tunu. Ai lea i ese tangata ia e pūlea. E pe ore mātau atu le iai. Matua masalo mia le whao ngā ina e le matanga luenga ma le fili ina o le matanga o le tai o le matanga luenga o leo leo. Tua masalo mia le tūlanga le nā. O le tangata o le whaina la pela pea le ingoa i mō lianga o le avatu whaana nā o a upenga e le whaatangaina i le atunu. Ma le isi fo kome sina sa e mua. Ai nofo mawhai tai o inga se na mafuai o na le iloalo na suafa. Ai salu i lalo e le pāre mia sa i nā o na pō i le kāpeta le suafa o langa sunga lea. Ai a whai lara whasiri, ai sea na manatu ai le minista o leo piki mai lea. Ngā lai ngā whi ngau mā wai. O le komisina leo e. Leo te piki. Le whao ngā inai, le awanoa na toi wha fōi ei, le mamalu i le PSC, i ona tō whinga na a mata mai e le whainga māroa Samoa. E māsalomia, winga nā. E māsalomia te le winga nā. A o aina ngā wai e. Ngā wai e le kapeneta. Peia ona tautala e le. Se ka kele fia a wai se mea sole ai. So se whala putonga. So se whala putonga lama. E lea o ngā o na o iai. I to tono se whala putonga. Mo meongi whai kengi.
Ioi. Nei te iau whaapele lalolangi, e monia o le tunu malosi. Se tasi o matua i superpower a Amerika i le lalolangi atoa, ma le tilo mai e le lalolangi. Ai o le whaana lave, o le superpower, tele le tupe. A o le matua i le leifa foia. Na ona whaapea o le atunu milionia. I le lalolangi. Ai tau te sila fia o tau. O le matua i te lea o le i tanga fua, Amerika i le World Bank. Tolu se fulu mo le wha biliona. Ai sea. Mafua mai le mele o le whai kengi. E mafua i le whai kengi. E na ona whaapea e malosi ia mau mea mata mamai whai ai ono i to tonu o le vaenga le Republican. Ai langa e malosi le whai kengi. O le mafua anga fon ngā alo mai ama ka pili mai e mele anga le Democratic Party. Sawa malo. E ui na i loa e nisi fo i o kengi o le Republican o le makua in le fetauia ma le whaafoenga o le malo ia le i tūa, le kengi o le Democratic Party lewa. E na whatanga whinaua ti ngā italinga o tangata anu o le malo le ni. Ai le aia ma se pa wa whai ai ai. O maua o manatua ai se isi o whaamatalanga tu la epa i le asona nafi. I le la whaatanuanga le latest press conference ma la tu media. Le whaapea mai e le ai wa pau leo se whanga Fetalaiga o le larolangi ua whai maisana press release i lunga o le social media. E le ai tu lepa. O le fato ama vai atu nei ama Amerika le whanga Fetalaiga numela tasi ana interview ma ana press conference i le taimi o lon tūlai mai. Oi, le lo makua ngā lue o ngā le Nancy Pelosi. Ona e se i le tu le epe whapea. O le fionga le whanga Fetalaiga pali lio ma se pau. Wan pau leo le whanga Fetalaiga i le lanolangi ato. E pe ona e saunoa. Ua aurea lea iatu. Ua e pepe loa le whaafonga Samoa. O loo whape nā fua le whanga Fetalaiga lea tūla i mai te mile nei. Ewe, ale tunu ole nei. Ai o le whanga Fetalaiga lea na mawai atu nei le fine le nā o le Democratic Party. Ia. Ke rea inga ko e ka ngaka i whaakangoanga mai ngā mo le media i rungo TV, ma reo whai news. Nanga o le mata ia tangata e tala noa o nā. Whai o ngā, mai yanga whi au maa ngā rua. E se whau tālai. E re kara pera ngaua. Ia matari tōnu i ale lanto au media lai ai. Tūlanga nā. O le ala le mautū fo i nā o tūlanga o le. Nei atunu. O le a umare paia inga whakausanga Joe Biden. O whai pēr whaamasinonga a Donald Trump. Le la atua vai ale whakausanga o whaamasingo pēr. E sea, maro sit whai kingi. Ta te le fia whaalongo atu le whainga malo Samoa. O iai ngi kūlanga whapea. Piwa tau ti e ane le langona le nao le tangata. Le anga iai le upo tua ao le atinu e asa le whaiva. Ai le asa masalo.
tūlai mai, I le whamaoni. O le whautuanga nena. Leanga o lea e tau te tutu. Pe a whaina tau o atu I nā mamanue tuai. A lea e atangia mai se ua o manara koukuai. Pe le atu e fo I atu ia te utau le upulea. Nanga rewa a makanka loko whai pule. Ne ua mō lia whai pule o le vanga whau whai. Ai maise o le pa ia o sui na whiriwhilia mai e tumaro. Tūlanga ia. Ea e tu whaua e whapea. E whai. Ne foi lai ma mate leanga o la fonga ia le sa la lafo. A uma le a moria ia. Ia sporia. Moria ma la auli. Ea e ono tupu le nā mea. Ma ai o tau I tuai. Ma ai lo tātu o tunu o marana whai ngā malo. Na ta tofi o tau e tau ave tofi. Ai ese tangata e pūlea. O lea wa amatana manino I silsila atu ma le mai mo atu o le atunu. Masa mātou mātau whare atoa. I le matanga luenga o leo leo. Ioi. O le whautuanga. A whai o le pule o le tūla whono. Nau tau ave le atunu o. Ma mafi I ai o le ali lifa I ai lau tau tofa. Tau si usi le nā. Whaatasi ai male nei o te tu alanga atu ai pēr ma o fau tu atu ai a tau tau. Aua nei ngalo. Whaatino male a mea tonu. Ale tūla whono. A ua mafi loto. Li lifa I le nganga. Ina ia wha maoni le pule le tūla whono. Aua nei ngalo. Whaatino male a mea tonu I manao I le tūla whono. Ioi. Wa talo whai ia Samoa. Pe a whai o le tūlanga leo le ao iai. Loka aku le whai pule. Loka aku le whai pule. Loka aku le whai pule. O na tino mai ai lea. O mana onga o nei tangata. O lo wha leo mai pe I le tio o lo latu wa ngai ai. E a mai ai. Ma se I wha fofonga ai lea tunu. I lo latu o lo wha o lo atawa ina o le pa I o lea tunu. O le awa tawa awa ina moni. O nei loa ai lea. E iei kankai ei kua o paka kua o mea ngai. A ore fisili tele a e whaai ua tuai le Polokalame le sa A Le Fai'oa. I le asole nei. E file mu wai Samoa I le lumana I mea nei. Pe a whai o le antu wai outou. Pe a whai e le leo na se ia e outou. E pei o na outou sauno ai. E file mu Samoa I le lumana I. Pe a whai e tuai outou. E pei o na outou fola toi titia a tuai tātou. A le watangia mai. E le e tuai a outou. E file mu e Samoa pe a tuai outou. Po le tūlanga le nai tau te whina ngalo e ala ina whātua tuai o na outou tūla e tali mea ia. Tau te whina ngalo ina ia awane I saunga le mu ma file mu Samoa I lumanai. O le alofa o le atua. O le afile mu o Samoa. A tūlanga o mea ia ua ali o le atu tupu mai. E le mau ai se file mu o Samoa. Tātou whai ngā malo tūlai mai le temile nei. E le ai a whai sa Afiafi I wholafola. I Afiafi e whatau nuu le wholafola. Ai leo le Afiafi e wholafola, leo o tau tūlai mai. E tau ave
Mea na mafua ai na loto tangata e lango atu lau tō whalafola. Ia, au whia la uwhai ai. Mou tō whapeane ai, e le aisi au ngā o Samoa ai tau malele i lau tau tūlai mai. O le a wholo i loi mata i manawa le o ono i e saunuanga mai e manatu. O le lango i le whatafa. E le solo muli le lalolangi, le lango. E sira fie le tua. Lo mato whanua noa i e saunuanga. Fai mai upu ato ina. O le misa i fai tonga e longo Samoa. O au kou saunguanga i fai inganga o kou marau kou murmuru ngā veve. Le uho o mai California. Ia. I le mata wina ma. Toi tepa ma manatu i. Ia atonu e le lava sa mato moli atu fua i le saunua whapea. Ma iei whina ngano whapea. Sira fia e le atua. Sa tongi ma le loto atua. Le maa na tongi atu. Ma le lango atu. Kau le moe le whatali o le temi le whatino ai le ana pongi ma le talo. E talo wha. Whai mai le aiso matua ngā. I le whai ngā malo o tūrai mai ne. O le a wholo malie i manama le o ona o le lui mata malingi. Ona o ia le whonga. Ma ia sau noanga. Ia ma whamoe le Suasuani mai o le anganga o le atua e whamawhanawhana mai. A o le tātou Polokalame le na. O le umanga ia ar karkarangoa ia le ukikilo ako ki arkai. Ai, o le tātou le pesele ni. Ia, foi mai. Ia o na whai ua tūleo sa matu whamtanga. So pe au le sami ina ua solo le famute ina ua malo o le tupe wa faya ina do matamai palau tau tonga sapai ino maholo atu ale faama oni ona ke fai ino maholo atu ale faama oni ona ke fai se e pata atia i mamai Beana salamu sae Wato sapaya le fasio ti tangata tanu le amoni na boli mawai etama Faina pato faina osina mio Samoa Mautala pepelo wa faya male iwa If you fi ai yo maya le tama inoa If you fi ai yo maya le tama inoa
Tani ele fatu leo leo pe ava ai atu. E tau te soni palale atu e sulu fai atu. Le manu le atu i o torima. E tote o futoninga ai whaafoninga. E ai se mana tule langi le atua o loko sila sila. E ai se mana tule langi le atua o loko sila sila. Asala moita ai tonu pea otai. Vata ita inale ana ua outo mai. E au fai fusi pa uma faita ai monai. Isi uso o tau ma fai. Tau fi mau pea o roto fa amaoni. Ia fai male shona mena ile na luenga. Ma awa nei malo o tanu manala e uki ai lo le fa amauni. Me au na agua male tu lima. Inisi o so leo sa fa atinoina. Tano fa ata so ele tupe male ko ato mata ai so lito mai. Talinga ia toru mana ve misiluki. Manana whawhiwhianga e peo no tō whawhanga iai. Iwa menu te ainere tu laiva o le a seu whanua no mātou wa. Pōlo tātou pō. Ai o te li tu ua le no whoro whaasalaunga le siu whonga le tai whau. Iai whaneo pēle ngang whawhtai. Pa ia o Samoa mawhta mai o tau o mātou. Mawhana iai. Ua miliu ula tātou mawhtanga i lautou lango mai. E ala i lautou whaatasi mai pēa i aso whaisoo. Tau tua ai le siu whongo le tai whau mō Samoa. Mō le atu le nganga whawhtai. O au tau whawhiloai, whaatalofa, whamanuia. E te nane lautou tō whaa ma le uta whaasoa mai. Ua sa ati whaau o ti lava le uta le whai mea e lautou tō whateu ma teu mau. Ai ona o le langolango ina o le tātou Polokalame mo le tuailanga ngā whaaftai. Ia, le asalama se whaiva ma se mau. E ia wha le tono o le tangata. I o nā ungani lea ma whaolol mau. A whai ua le tau tamali i lautou whaafonga anga o le tau la ulu i lautou whenangalo. So mātou le atotoa. Ia whaamangalo mai. Matua whaitama atu i atoto e mangalo e so mātou mai. Ai o tātou whenafulafo inga, tātou tau whetitalo. Ina ia mamao ni popo ngā malu tātou tunu. Ia musu ia e le nganga o le atua. I lātou o lo anawina pea. Ia le loto whaamau o lunga ma le tee ina ua to ilalo. Ina ia alofangia e le atua matau iai. E ala i le musu ngalo na nganga pa ia. E le lei le malolo ma le to ilalo whatamani. Ia. Tātou talo mo le tātou tunu. Io e. Ina ia awani avea nei me tutupu ma
ala o ni popo ngā tātou te le fia whaalongo atu iai. Ai whenangara malie sulusi Lei'ataualetaua. Ele ai ele se manatu e pe ona fofola atu ni vaivainga. E tau whaoso i se whaalawalape a wāro tātou tu. E ilanga a manatu ma mawhaitua. E le mai loa e tātou le moi noa ma le lau whale ai nā. I whaoso ngā te Apollo. Lea ngai e pele whaipule i a langona o la tūtu mano. Ai le o iai se nganga o le si ufonga le tai o fau e tau whaoso Samoa. Tūlanga whapea. Ana manino ale a batunga le fesili. E file e mū Samoa i ni winga ia le mai. Ai e Manuia le nei weekend o la tātou saparia. O mole le tualo tō soifua. E se tai au mo tātou toi fesile whailo nanga le lei malo narfa. A orvi inga e fōi ia te ia. Nei o le wha. Soifuina lau tō ona whatase mo tulepa. Ma te wha Manuia ma wha soifua te sama. Soifua. Le ai se mana tu le langi le atua o sila sila. Tani e le fatu i le o me ama ai atu. E tau te soni pala le atu e sulu fai atu. Le Manufui atu i o tōmipa. E tau te o futonga ai whaaforinga. E ai se mana tu le langi i le atua o sila sila. E ai se mana tu le langi i le atua o sila sila. Goodbye, my Feleni, ole a hotel. Kola ole vasa, eli e polei belefi. Ei hala mai Samoa, siata ele. E mana tua vai pea, Lei'ataualetaua. Oh, I never will forget you. Samoa ni haloatu. Oh, I never will forget you. Samoa ni haloatu. Say for my Samoa. Say fayatu ola ufatu. Say ole Susana sosoina. I feel pele ai Samoa. Oh, I never will forget you. Samoa ni haloatu.
love.